Ia. Tau foi faamalo i lenei taimi o le afiafi i le faafogafoga tapuai foi a si o tatou atunuu. Ia, mai so o se tafa o lenei lalolagi, maua foi lenei laolao lelei o le afiafi o le aso Sapati, ia po o le afiafi lenei o le aso Sa, aso lona 9 lenei o le masina o Aokuso, ia, i le tausaga 2026. Lea ua afa tonu le itula e 6 i Samoa nei, ia, ma e i ai le talitonuga, ia, e eseese uma lava taimi i so o se itu o le lalolagi o e mafuta mai ai. Ia, ae ua viia le Atua, ua faaiuina foi sauniga o lenei aso Sa, ia, ma ua tatou i ai foi i le afiafi o le faamaeaina o nai sasa, ia, o nai toonai o tapenapenaga a le tina ma le fanau, tapenapenaga a aiga, ia, aua le tulaga, ia, mo le faamanatuina o le aso Sa o tama i si o tatou atunuu. Pei la ona i ai foi lenei aso Sa, le tele o le taumafa, le tele o ma le felanulanuai o luga o laulau a aiga. E leai se aiga e le i oo i le tulaga o le tele o taumafa i luga o le laulau. Ioe. Ia, aemaise, ia, o le tulaga e pei ona i ai le fetausiai. Ioe. Ia, e asu mai le taumafataga i le la itu, lena aiga i le la itu o le tuaoi. O le isi aiga i le isi itu. A faapea e fa itu o le fanua ae tofu uma ma aiga e nonofo ai. Ia, ona tatou iloa laia lea, oh, e leai la, ua i ai le tulaga foi lea, tele meaai. Afai la e tolu ata kuka ia e fai, tuu i ai ma kuka mai aiga ia e fa, ua fitu kuka i luga o le laulau. Ia, aua o le soifuaga e le tau faamatalaina i si o tatou atunuu i Samoa nei, i le tulaga foi lele, ia, e fetufaai, fetausiai. Ia, o le a le mea ua maua e sia aiga? Ia, a faapea o le umu luau ma sina afi i'a, ia, oo mai le faasoa i sina talo luau ma le, ia, ma sina i'a o le afi lea. Ioe, ia asu atu ai se sapasui i le kuka a loka aiga le na fai, o se kalemoa, ioe, o se supo. Ia, ae le gata foi lea, o le tulaga foi lele e faaputu mai uma ia nai le fetausiai lea masani ai si o tatou atunuu i Samoa nei. Sole, pei lava o le aiga o le faaipoipoga le mea lea ua i luga o le laulau. Ioe. Ia, momoli ai foi i lenei taimi le agaga faafetai i si o tatou atunuu, uo ma paaga uma na tusitusi mai i le tulaga e pei ona i ai ia le tulaga e pei ona i ai ia faamanuiaga o le Aso Sa Tama. Son, loko le fale. Ia, lea la ua ou talatalanoa atu i fafo i i le mea lea e paka ai ia le matou taavale foi. Ia, tatou faasoa manaia ia o le afiafi lea e toa, toa lelei le savili, leai ma se mea gase, a o lea e malu mai. E le pei o le isi ituaiga toa foi lele e toa le savili ae matuai ke faalogo atu i le vevela. A o le tulaga i le afiafi lenei, e toa le savili ae matua manaia le malu. Lea ua ta le vavao a si o matou nuu. Ia, o mea masani lava. Ia lea foi lava e fai mai taaloga a nai tamaiti foi o le aiga tuaoi. Ia la foi e pisa mai matou tamaiti i gauta i o la foi e pisapisao lava tamaiti i le afiafi, pe a faapea o fai se panikeke, panikeke mafolafola, o se falai panikeke lapotopoto, o se toto alaisa. Aua a oo ina vevesi le faiga o le mea lea o le toto alaisa i tua i le umukuka Samoa, o, ke fai atu la e valu atu lava popo a o la e ai atu lava e tamaiti le penu. Ioe, ia e ese le matagofie o le soifuaga i si o tatou atunuu. Ia, ma e le maua foi i na atunuu o lo o aumau ai ia le ituaiga siosiomaga lea e i ai tatou i Samoa nei. Faafetai ai foi la i si o tatou atunuu na faamanuia mai le Aso Sa o Tama, ia, uo ma paaga, ia, o i latou e mulimuli i le polokalame a Kota ma le Faleoo, ia, ae faapena foi ona faamanuia atu, a faapea ua, aua ou te le o mailoa i ai po o afea Aso Sa o Tama o atunuu o lo o outou i ai, ia, ae faamanuia tele le Aso Sa o Tama. A o lona aotelega, manuia tele lava le Sapati, le Sapati paia o le Atua. Ia, lenei afiafi, ia, na faatasi atu foi i le mamalu o si o tatou atunuu, ia, ma ulufia malumalu tapuai ona o le tulaga i le fia faafogafoga foi o le a se upu na folafola e ana auauna totofi, ia, i so o se fatafaitaulaga, se po o le a lava le ekalesia, pau le mea ia tapuai i le Atua Soifua, Ekalesia Kerisiano. Ia, faafetai foi tapenaga a nai ana auauna, ioe, ia po o le aiga Sa Levi, sa mafai ona fofogaina le tulaga i upu folafola, ia, aua ia le faaolaina o le agaga o so o se tagata soifua. Ioe, ia e pei la ona i ai foi lenei aso. Ia, ua maki atu lava nei e momoli si ou tuaa tinā sa matou Aso Sa, ia, ae ua taape mai lotu afiafi a nisi o ekalesia. Ia, o nisi o ekalesia o lo o fai lava tau faamaea nisi o saafiafiga, ia, ma tapenaga mo le Aso Sa o Tama i nai faaevagelia. Aua e moni lava, ia o lea lava e fai lelei tapenaga o le Aso Sa o Tama. E le o i ai lava se Aso Sa o Tama ua alu foi lea, aua e tapisa lava tama fai mai pei e fai mamago ia le faiga o Aso Sa. Ia, a o la lava e tutusa i tapenaga. Aua ana faapea nei e valivali tama, e fai ni a latou vali laugutu, e fai ni a latou vali maka, lona uiga o le isi Aso Sa pito sili foi lea ona taugata. Ioe. Ia seivagana ai le susuga ia Moemauga, aua ta te vaai atu i le isi taimi pei se vali laugutu a Moemauga la e fai. Ae molemole mea foi lele e faatea ai le mamago o laugutu. Se alofa ia Moemauga manatu lelei, se aua le faataua lena mea leaga mumu faapea tagata e. Ioe, lea foi ua faatasi mai ia le susuga i le alii kuka, ia Eric Pese, e pei ona mafuta mai Amerika. Ia la foi tapena la latou Aso Sa, Sapati i le aso a taeao. Ia, o Filipina Alesi, Pula Schmidt, JP Pulusila, ia o le susuga i le alii kuka ia Eric Pese, o le, ia, oka oka e se igoa lea. O Late, DJ Late, Albert, pe a faapea e sao au. Ia, o si ou uso ia Moemauga manatu lelei, faafetai foi i sia tamalii i lona sao taua foi, ia, i nai mataupu lagalaga, o nai mataupu faamanatu, ioe, ina ia faapea ona maua pea se faalumaga i le taele o le tatou ola, ina ia faapena ona tatou tua i ai. O David Achong, ia, o Vaiolai Schuster, Soifua Manuia, Pule Faamau Abdul, ia, e pei ona faatasi mai, ia, faamanuia atu foi i nai ou tinā, ia, i le tinā ia foi nei ua ka le iloa sole i taua foi o tinā, ae mulimuli foi tusi mai fai mai le vevesi. Leai, tinā uma lava o si o tatou atunuu. Ia, o Vise Tui, Aisa Maanaima, ia o Afoa Malo Tutoatasi, ma e suafa lea, Gale, ia, ae le gata i lea, o Saofaga Moala, pei ona mafuta mai. Ia, o tulaga na i tapenaga o lenei foi taimi o le afiafi, ia, luga o le tatou YouTube, Fuatino Iosefa, ia, o le susuga ia Sili Alesana, ia, o Carol Mulitalo, lea faapea ona faatasi mai i lenei taimi o le afiafi. Malo le soifua manuia, malo le folau, a o tatou i ai i le tatou savaliga foi, ia, i lenei taimi o le afiafi. Ia, tatou talatalanoa foi ma faasoa, ia, lea ua mai le vave o le sau o le pogisa, le vave o le sau o le pogisa. Ia, e pei o le tulaga lena. A i ai ni tāuga o totoe mai le toonai analeila, ia, faavevela. E le iloa po o le a le mea o le a toe fai ai nisi kuka i le afiafi, a ua le faavevela lena e alu ai le afiafi. Faaaoga taumafataga, aua le maumauina. O Annie Fiu, o le susuga i, oi, si ou uso ia Sio Crowley, ia, e pei ona mafuta mai. Tusi and Loney Moevao, si ou uso, alofa tele atu Sio ma le faletua, ia ma le nofo alo, manuia le Aso Sa o Tama ia te oe foi le uso matua, ia po o le tama matua foi. Nio Vaavaai, faafetai mo faamanuiaga, o John Reid, ia, o Annie Fiu, Fale Afamasaga, soifua manuia i lenei taimi o le afiafi. Ia, malo, Afakasi Fiu, o Pat Tautua Mariner, la e faamanuia le Aso Sa o Tama, o Fatima Sonalote, ia, o Itagia Hall, o Hart Tuitea, la e mafuta mai Melepone, Tony Vaasili, Triple M Faamausili. Ioe, faafetai. Ilai Tuitama Maiava, faafetai foi i le mafuta mai. Tepola Nuu, si ou tina ia Tepola Nuu le mafuta mai, malo le soifua manuia. Ia o Johnny Eli Paulo, ia o Soma Leolaga, soifua manuia ia i lenei foi taimi o le afiafi. Ia, o le Aso Sa ia o tama mo i latou o taua o tama. Ia, aua o Kota foi ua taua le tama, ae le o i ai lava se mafaufau foi lea, aua ua fai i lagi le folauga o si ou tuaa tama. Ia, a o la e soifua le tama o si au pato. Ia, ua lava le tama, si toeaina le la e faamanatu lona Aso Sa o tama. Aua o le uiga o se faamatalaga, ia, o a mea ua tapena, o le a tapena e si ata fanau o lea e aooga. Se i ota matua, e, ua tuai foi lava ota toeaina se i faigaluega tamaiti e fai mai ni ata ula lolo i le Aso Sa o tama. Ioe, ae ua leva ona aumai lau meaalofa lea na aumai i le grandma o si ou uso ia George Iopu i Amerika Samoa. Leva ona aumai lau meaalofa o ula lole ma mea faapena. Benedito Milo, soifua manuia uso. Aumatagi Eni Leala i Auloto, ia, pei ona faatasi mai. Onosai lou loto faamolemole. E pule lava le tama a le tama lomatua. Ola se igoa sole. Manuia le Aso Sa tama. Tatou faaigoa la ia Onosai. Ia o Papatu Sao le Tai Molioo. Ia le faapea ona faapea ona faatasi mai i lenei taimi o le afiafi. Ia o ai le isi? Losalia Mageo, oi si ou tina ia Losalia Mageo le mafuta mai, Soi Fiso, ia o Faamoana Petelo, ia o Samuelu Feite, Laupama Vaafusuaga, Unasa Soifua Manuia, ia oi, manuia tele le Aso Sa tama, ia i le afioga ia Uapaau Kia Suemu Asu, ia pei ona mafuta mai Aiga i le Tai, sia foi tama iloga lana tautua, ia atonu foi ua i ai foi se tulaga faanoanoa, aua e oo se tatou talanoaga faalavelave na tulai mai i Faleasiu, le na maumau ai le soifua o se alualu toto, se tamaitiiti 17 tausaga. O le augatupulaga tonu lava lena a le afioga ia Uapaau lea Kia Asu i le tulaga e pei ona i ai le latou augatupulaga, le aufeoai pasi ia, le aufaigaluega i pasi, i le tautuaina o le atunuu i luga o le alatele. Lea la ua tulai mai ai, ia, o se tamalii foi e tau i si o matou aiga i Vaitoloa, le uso ia Joe Hunt, ia po o le tamaloa o Fofe, e iloa ai ia Fofe. Ia, e silafia lelei e le afioga ia Uapaau Junior Masoe, SJ Nika, Soifua Manuia, ma Lili Kolose, na e mafuta mai Aukilani, ia, o Pasikalia Pologa, Kolita, ia, Ioane Wendt, ia, o Pele Nuusita, Nuusila, o John and Teresa To'o, ia, faafetai mo faamanuiaga, o Pule, Pulei Tu Belfort, Aso Sa Manuia, ia, o Kaisami Moresi, oi, le afioga po o le tofa le Vaimalae ia Asiata Lagolago, manuia tele le Aso Sa o Tama. Outou ia e le o nonofo i Samoa nei, o la e nonofo i atunuu mamao vai. Lea o le a faamanuia atu ai ma le tou Aso Sa o Tama, le Aso Sa o tatou nei. Ia, o SJ Nika lea ua mafuta mai, ia, si ou uso si tama talavou, tama aulelei, tama faipisinisi, Junior Niupulesu, mafuta mai i le vai fale Vaimauga, le afioaga o Laulii, po o Laulii Aulelei, ia, Solialii Tiatia, ia, o Toni Faautauta, ia, o Puava Fraser, le pei ona mafuta mai o Neta Tea, ia, o le susuga ia Papatu Saoletai Molioo, ia, le pei ona Aiga Iva Feite, Emma Semi, Mei Leilua, ia, lea ua faatasi mai Aiga Fiti Robert, Vise Teniteni, faafetai lava le faatasi mai i lenei taimi o le afiafi, Tula Sufia, ia, o Faavae Mu. Ia, o le a fai lava ma tolaulau outou suafa, outou o lo o i luga o le tatou Facebook, ia, ma luga o le tatou YouTube. Ia, pei ona mafuta mai ai ia Tokoroa Tautua, ia, o Pita Mataia, o Chris Charles, Chris Charles, pei ona mafuta mai Ravina Matautia, ia, o Fuatino Iosefa, ia, pei ona faatasi mai o Alaga, sau i lalo faamolemole, Alaga Leausa, lea pei ona faatasi mai luga o tatou YouTube, o Kuresa, Kuresa Saofai, ia, o Uluao Malo e Pati, soifua manuia, ia, faafetai le faatasi mai, ia, o Carol Mulitalo, Fuatino Iosefa, se i tuu atu i le isi vaega lea, ia, Lepao, ia, pei ona mafuta mai lenei taimi o le afiafi, tatou talatalanoa. E leai ni mataupu tele, ua maea ia le Aso Sa o Tama. Ia, e i ai foi le talitonuga na maua e si o tatou atunuu i Samoa nei ia le faiga Aso Sa o Tama manuia. Ia, a i ai foi ni faalavelave tutupu faafuasei, ia, o mea lava e masani ona tutupu. Ae viia le Atua i lona agalelei, ia, ua aulia mai lenei Aso Sa o Tama i si o tatou atunuu i Samoa nei, nai tama matutua, tama feoloolo, o nai tama tausi aiga, o nai tama faiava, o nai tama foi ia lea ua fai i lagi le folauga a tina ae toe o tama. Ioe, faamanuia tele le Atua i le aso faapitoa mo nai tama. Ia, taeao le aso malolo. Ia, aemaise foi momoli faamanuiaga i tama faipule uma o le Palemene, ua avea ma taitai o le tatou atunuu, le afioga i le Palemia, ia, e pei foi ona i ai ia ma le Kapeneta, ia, i nisi foi o faamanuiaga molimoli i luga o upega tafailagi pei ona i ai. Ia, ae le gata foi lea, ia, o tama o Ekalesia eseese, nai tama faafeagaiga i Ekalesia eseese, manuia tele lava le Aso Sa o Tama. Ia, tatou faasoa i lenei afiafi, le tama si a tatou kamupani lagolagosua, le afioga i le Faaaloaloga ia Lupematasila Vaa, ia, po o le afioga ia Sala, ia, ma tapenaga foi a si ona faletua ia Lealaietagomoa Misa Sufali, ia, i lenei foi Aso Sa o Tama. Ia, lea la ua uma le tatou faapitoa mo le ua maea le tatou Aso Sa o Tama, ae o le a le tulaga o i ai, se i fai mea faalogo foi i le tatou kamupani, po o le a le tulaga o i ai, pe faaauau faapitoa ia e pei ona i ai le Aso Sa o Tama, ia, po o le a sui foi se isi a tatou faapitoa o le a tapena mai e le tatou kamupani. Ioe, pe faaauau ia, e iloa la taeao, e iloa taeao, pe faaauau ia tulaga i tatou faapitoa o lo o i ai mo le Aso Sa o Tama, ia, pe o le a sui se isi a tatou faapitoa, ia, aua o le mea ia lena o le mea a le Pulega, o le afioga i le Alii Pule ma le Pulega, po o le a le latou faatofalaiga, ia, ae toe faaauau le tatou faapitoa lea, ia, ona faapena foi lea ona toe logo atu. Lona uiga, afai e le i maua se avanoa i le tulaga e pei ona i ai, pei ona i ai ia le tulaga i faapitoa e pei ona i ai i lenei vaiaso o le Aso Sa o Tama, ia lona uiga a faapea e toe faaauau, ia na la e maua le tulaga e lea maua le avanoa e toe faatau ai se meafale, o le a le tulaga i le oloa na e te manao ai, pe afai ua le fetaui ma lau faasoa i lena vaiaso ua tuanai atu. Ia, ae toe molimoli lava le agaga faafetai i le tatou Pulega o le Motoga, ia, aemaise le tatou kamupani i ana auaunaga eseese i le faaauau pea ona lagolagosua i le tatou polokalame o Kota ma le Faleoo, ia, mai i Samoa nei. Ia, tatou talatalanoa i nai mataupu e le tele, mafai foi ona fuafua e tatou te talanoa i lenei taimi o le afiafi, ia, ona tatou malolo ai foi laia lea. O le leo o se tatou polokalame anapo, ia, ona o nisi foi lava o tuatuagia faaleaiga, ia, sa faapea ona i ai, ia, ae i ai le talitonuga, ia, ua manaia foi lenei laolao lelei tatou te faasoa ai. Ia, ua maea le Samoa Open, po o taga polo ia sa i ai. Ou te le o iloa i si ou uso ia Levao Atimalala sa malaga mamao mai sia tama. Ioe, malaga mai aua le tapuaiga o le taaloga a si ona alo sa faatasi mai ai i le Samoa Open i Samoa nei. Ia, pei ona i ai foi ia tapenaga a isi foi au taaalo mai isi atunuu. Ia faafetai. O le uiga o le faamatalaga, faafetai lava i le malaga mai Samoa nei e faatino ai lea taamilosaga. Aua o le mea moni lava ia, tele foi tupe e maua i lea taaloga. Ma o lo o fesoasoani lava i le faatamoega o le tulaga e pei ona i ai ia le tatou taamilosaga i Samoa nei ma le taamiloga o le tupe. Mafuta mai ia le auauna a le Atua, le susuga ia Timo, Timoteo Laolagi. Ia, ou te talitonu la e mafuta mai Alaska, ia ae faamanatu lava taeao lona aso sa o tama. Alofa tele atu i lau afioga, ia, ia aemaise ia le tama toeaina Iakopo Seumalo, e pei ona i ai le afioaga o Laulii i le Ekalesia EFKS, Ekalesia Faapotopotoga Kerisiano Amerika Samoa i le afioaga o Laulii, ia, aemaise o nai tama toeaiina o le pulega, ia, aemaise o nai faafeagaiga o lo o faapea ona galulue ma nopiai aua lava le tautuaina o le galuega a le Atua. Ia, o le tulaga lena. Ua maea la le tulaga o le Samoa Open, ia ua tele foi ia, aua e le gata na malaga mai au taaalo mai fafo, ia ua o le taaloga lea o le tapolo, o le golf. E pei o se taaloga foi lele pei lava o le fusu, na o oe lava. Easter Hunt, ia, o Fuiava Manu Tupou Taito, soifua manuia. Ia, o Faumuina Pouleta Seumanu, soifua manuia. Ioe. Ia, aua o le taaloga lea o le tapolo, po o le golf, ia, e pei lava na o oe, na o oe lava foi lea, e te ta, e te iloa lava e oe le ituaiga pake, e te iloa e oe le mamafa, aua e fua i augese le mea. E te iloa lava e oe ia le mamafa o le pake, pe fia augese o le pake lea o le a e ta ai, a o le a le mamao o le polo o le a alu ai. Ioe, pe pau i le tamai island foi lele le e fai faapitoa lea e tu ai le fua ma le pu. Ia pe te i le ulo faisaka a se aiga o la e tapena le latou saka ae tofu ai le polo i totonu. Ioe, Lome Tuitama, ia, o Pasene Aletina Faga, soifua manuia. Ia, o le susuga ia Vitolio Senifili, ia, o Puava Fraser, ia, o le taaloga o mafaufauga moni. Ioe, ia, o le agaga faafetai la ina ia tatou aui na malaga mai fafo, pei foi la ona malaga mai ai ia, ia vaai lenei tasi le vaiaso na malaga mai ai. Ae a fua la i ai, toeitiiti lava 3,000 lea na alu i le rental a le vao Atimalala. Ia ese ai le taavale la e feoai ai si ona atalii. A o le totogi o le faletalimalo la e nofo ai lona atalii. Ia aua o le vao ia e tele lava ina sau fia mafuta i si ona tuafafine foi i Saleimoa. Ia aemaise nisi o malaga mai. Ia, Pule Sione Lupe Matasila, soifua manuia. Ia, o Puni Paopao, faafetai le faatasi mai. O Gasolo Gasolo, faafetai lava le faatasi mai i lenei taimi o le afiafi, ia, pei ona i ai. A o le tulaga lena, tatou tilotilo foi lele, o le agaga e faafetai foi i nei taaloga, i le mafai ona aumai i Samoa nei. Aua o le mea moni lava ia, e le gata na sau le tupe nofo i inei, ia, ae o le a maua ai foi ma le... Ia aua ana fai nei po o Niu Sila po o Ausetalia, e i ai tatou tama taaalo e le o, e i ai tatou au taaalo o le tulaga lea i le golf e le malaga, ona o tulaga i galuega, o aiga, e ausage foi aiga. A o le lelei lea o le malaga mai o fafo, e le gata ina faaaoga le tatou malae, le tatou malae lea i Tuanaimato, ia, a o le tulaga foi lea o le a maua ai ma le experience i le tulaga e pei ona i ai le tatou au taaalo. Ia le experience lea o le a tufa mai e nisi o au taaalo, a o le mea la e fai lau tala, sole fai atu le laitiiti o le tagata lea e malo i le Samoa Open. O le laitiiti o le tagata lea e malo. Ioe. Ia, ae o le tulaga lena, ou te vaai atu i le taaloga lenei, a oo ina fiafia i ai le tupulaga, ia, lona uiga o le a agai ai e galulue tulaga. Fili Potoese, aloha, la e mafuta mai Hawaii, o Rachel Folau, le pei ona mafuta mai, ia, o Dan Achong, faafetai lava lau susuga le auauna a le Atua, Timoteo Laolagi, ia, o Sasae Tuuaga Tietia, ia, o Lanuola, o ai le Lanuola Ki, ia, o Maele Tui Maseve Papelu, faafetai lava le faatasi mai la e mafuta mai Brisbane. Ia, o le tulaga lena. O le tulaga i le faalavelave lea na tulai mai i lenei vaiaso, le vaiaso lea ua tua atu. Ia, e ese foi lagona ina ua vaai ai, ae tei foi mata i faalavelave faapenei, faalavelave tau taavale. Ia aafia ai si alualu toto, ia o si alo laitiiti ia si tamaitiiti, 7 tausaga. Ia, e pei ona aafia ai i le pasi, ia, i uta i Faleasiu uta, e pei ona ripotia. Ia, o le tulaga moni lava ia, faamaise lava le agaga o le Atua i matua, aiga, ioe, aemaise o nai ona tei, ia, o le tulaga e pei ona i ai, ia, si ana aoga, po o fea aoga ai si tamaitiiti lea. O lea e matau atu o le taeao po lava lea na tupu ai le faalavelave lea, i le tulaga e pei ona i ai. Peseta Iafeta Matalasi, ia, soifua manuia i lenei taimi o le afiafi, alofa tele atu mo oe le tama. Ioe, Sia Oti, ia, o Afoa Malo Tutoatasi, ia na, Lano Mose, ia, sau o le la taulia, ia, e pei ona tatou mafuta i lenei afiafi. O le faalavelave la, ia, e le toe tau faamatala i le uso foi ia Joe, ia po o Fofe, o se tamalii foi ua iloga, ia, ua fai foi ma aiga, ua fai foi ma alo e faasino ia Toleafoa ma ia i le falepasi a Queen Poto. O le susuga ia Joe Hunt, o se tamaitiiti, o se tamalii, tama, ua 50+ tausaga, e faasino o i le isi itu o le matou aiga i Vaitoloa. Ia, ae na alu ese mai lava ma sau nofo i i le latou mafutaga lea ma nai alo foi e faasino ia Toleafoa Faafisi, ia ma le kamupani a le Queen Poto Transportation. Ia, lea la o si tamalii tonu lea sa faapea ona tulai ai le faalavelave i le aafia o si atalii lea, ma tulaga, ia, ou te le fia faamatalaina foliga na oo i ai, ae e ao ona momoli se tatou faamaisega, faamafanafanaga i aiga, loto faanoanoa, loto faavauvau, aemaise ia le tulaga ua vaai uiga o lenei tamaitiiti, ua vaai i le tulaga i le tuputupu ae o lenei tamaitiiti, ia, ae ua toe faoa e le faalavelave e le i mafaufauina le tulaga e pei ona i ai ia le maimau ai o le soifua o si nei atalii, e pei ona i ai folau friend, ia, faafetai le mafuta mai. Ae pei o le tulaga lea i le faalavelave, ia, ou te le fia sailia po o fea le saoga a o fea le pioga. Ioe, ae o le a lava le faalavelave e tulai mai, ua aafia le soifua ma maimau le soifua, ia, ua taoto foi moliaga a le Matagaluega o Leoleo. Ia, ma o lea e matau atu ua fai ai moliaga o le avetaavale faatamala, negligent driving causing death, i le susuga i le alii avepasi. Ia, o se tamalii e iloga i le Faleaana, le susuga i le alii avepasi po o le tautai o le ala, loga i le Faleaana, le taimi ua sau i Fasitoo, o le taimi ua sau i Faleasiu, o nuu lava ia e tele ina ou vaai i ai. Ia, o le isi taimi ua manaomia le le foi nei le auala mo o le uafu, ia ua alu foi le pasi o le i le uafu foi lea pasi o le vaa. Ae pei lava o nuu lava ia e tele na i ai ia le tautua ma le auaunaga a le pasi lea a le Queen Poto lea e alu ai le susuga ia Joe, po o le susuga ia Fofe. Ia, o i, a le o Faleasiu, Fasitoo, a le o Faleasiu, o Fasitoo. O nuu lava ia, ua masani ai lava ia, ia, i le Faleaana. E i ai foi le talitonuga, e le o se faalavelave na mafaufauina. Ia, e moni lava ua soli le, ua aafia i soliga o le Tulafono ona ua maimau le soifua, ia, ae ia, e ave lava le ia faamafanafanaga i le aiga, i nai matua, ia, lea e faailoa mai foi sa alu foi i o i le NUS, ioe, sao, ia, sao ia le susuga ia Auapaau. Ae pei ona ou fai atu, pei lava o le vaitau lea na ua leva tele le aualii ia o Auapaau o le susuga ia Joe i luga o le auala ma nai nisi tamalii ua le maua outou suafa. Ia, ae e i ai lava le taimi e lape ai le faatinoga. Ioe, e i ai lava le taimi e lape ai le faatinoga. E le faapea la ua ou fai atu, a mea ua ou tago e puipui mai le igoa o Joe leaga leai. Ua molia Joe, po o le susuga ia Fofe, ua molia e tusa ai ma le tulaga faatamala ua mafua ai le maimau o le soifua o si nei foi atalii, ia, po o se alo foi e faasino i aiga loto faavauvau, ia, faamaise lava le agaga o le Atua. Ae o se tatou talanoaga mo tatou nei o lo o soifua ma le agai i le lumanai, ioe, aua po o le a lava le fai mai o se mea faafuasei i le faatinoga o le galuega a le avepasi po o le avetaavale po o le a lava le taavale, e aafia lava ia le tulaga i avetaavale. E le mafai ona i ai se avanoa e sao ai, ona o le tulaga ua maimau le soifua. Ioe, ia, ae e i ai le talitonuga, ia, ua i ai i lagona foi o le aiga le tulaga i le faalavelave ua tulai mai, ia, ma e atonu ia, o faapena ona i ai le faamafanafanaga a le Atua i si aiga, i nai matua. Ae o le uiga o se faamatalaga, mo le agai i le lumanai, se i tautuana lava nai a tatou fanau, Se i tautuana nai a tatou fanau, aua lava ne i tuulafoaiina, aemaise le ituaiga talavou lea. E le i mamao atu foi lea na maimau ai le, lea na, e le i maimau le soifua, e le i toe maua se faamatalaga i si teine itiiti aoga lea sa faapea ona aafia mai le motu tele i Salafai. Ioe, o le tu lava lea ma le aga a le fanau. Fai atu foi po o le a lava le ituaiga matua o le fanau, e i ai lava le taimi e latou te le mafaufauina ai se faalavelave e tulai mai. Le uiga o se faamatalaga, e i ai lava le taimi e latou te le tau ai se mafaufau a mea o se faalavelave e faaono tulai mai i le gaoioiga lea o le a i ai. Tai pei la o si tamaitai aoga lea, na ona tu lava o le pasi, tamoe loa i luma o le pasi, kolosi loa ma le auala, a la foi e sau i le atoa le isi pasi. Ioe. Fai la si saoasaoa o le pasi lena, lea na maua mai le tulaga i le camera a se tasi o pisinisi sa faapea ona maua mai ai se faamatalaga i lena faalavelave. Saoasaoa. Sa tatau lava ona silafia e le susuga i le alii au pasi, o le pasi lena na tulai mai le faalavelave i le motu tele i Salafai. Le tulaga foi lea i le la e vaai atu la e tu le pasi. Tuu lava le avanoa se i fai le gaoioiga lea i luma. A faapea o la e kilia mai le isi pito, ia se i taumafai e sau i luma, ae se i sau sau lemu. Se e lelei lava le togi atu o ou vae la e mafai ona e tulaga i le faalavelave. Ia, ma e po o le a foi le tomai, le a le poto o le tautai, e i ai lava le taimi e le atoa ai le faatinoga. Pei foi la o le faalavelave na tulai mai, maimau le soifua o si atalii 7 tausaga lea. E po o le a le umi na tautua ai ia Joe Hunt i le tulaga i nei mea o pasi laupasese ma taavale, o loli pau 10, o masini ma mea faapena, e i ai lava le taimi e lape ai le faatinoga. E i ai foi le taimi ua ela ai le vaai. Ia, ae o le mea moni lava ia, ia ua faia moliaga a le Matagaluega o Leoleo, ma o tu ia ma aga o le Tulafono. Ioe, e leai lava tatou avetaavale, e leai lava so tatou avanoa pe a faapea e aafia ma maimau se soifua. Ioe, ia, pau nai vaega ave i luma o le Faamasinoga, ia aua e oo lava mataupu i luma o le Faamasinoga se i aumai se finagalo o le Faamasinoga po o le a le tulaga o le a taunuu i ai ia le tulaga i moliaga ua tapena e leoleo, ia, i tulaga o le faatamala. Aua o le faamatalaga lava lea o le moliaga lea, o le faatamala, ia, e faapena ona tulai mai se faalavelave. Ia, e le mafai ona fai atu kota i le afiafi lenei a mea e sao Joe pe sese Joe. Ioe, na o le Atua e silafia. Na pau lava le agaga o tatou i le afiafi lenei, momoli le tatou faamafanafanaga. Momoli faamafanafanaga i le aiga, nai matua. Ioe, ia, o aiga po o ai uma aiga e tausi i si atalii ua maimau le soifua, tatou momoli faatasi a tatou faamafanafanaga i si aiga loto faavauvau, o nai ana uo i le aoga, o si ana faiaoga, o si ana faifeau, lea ua matuai faapena ona luluina i mafatiaga ona o le tulaga i le faafuasei. Ia, ae le gata foi i lea, faamafanafana foi i le susuga i le alii Aupasi, le susuga ia Joe, ia, ia tuu lou faamoemoega i le Atua, tatalo i le Atua. Ioe, tatalo i le Atua, ia faapena ona maua lou mafanafana, ioe, maua le tulaga o le tulaga foi lea ia faalototeleina oe. Ioe, aua e i ai le isi tagata e faapena, e tupu ai loa se faalavelave pe ua lavea se isi, e le, e te i lava ua oso ai le suka, te i lava ua oso ai le toto maualuga, na oo loa lea i se isi tulaga ua te i lava ua collapse faafuasei. Ae ia faatoatoa lelei, faatoatoa lelei lou oe finagalo, faatoatoa lelei lou oe mafaufau. Ia, o tulaga foi i moliaga, viia le Atua ua faatino galuega a leoleo. Ioe, ae mo le agai i le lumanai, tatou matua, ia pei lava o le mea lea e tele ina pesepese atu ai Kota i isi a tatou polokalame, o le a ou le talanoa agai i le faalavelave lea, ae tatou o le fautuaga malosi mo tatou matua, aua ne i ne i toe lape le vaavaaiga o nai o tatou alo ma fanau. Ua le o toe Samoa o le 20 tausaga, 10 tausaga talu ai, tau leai ni taavale. O le taimi lenei, ola, ua tailua, taitolu. Juliana Smith, ia, o Tuamalo Simona, ia, o Naomi Fitiao o Mika Silao. Ia, e pei o le tulaga lena. Ia aua ne i o tatou faatamala i nai a tatou fanau. Tatou te le iloa. E ese foi lo tatou naunau atu, a o le auala soso i tua. Soso i tua ma le auala. Aua ne i alu nai taaalo i le auala. Fai atu nei mo le tamaitiiti. O le tamaitiiti lava ia e faiaso. Ioe. O tatou alo ma fanau e faapena lava o latou uiga. E leai lava se tamaitiiti e sao mai ai, e oo lava i lau fanau. A ka fai atu nei aua le taaalo i le aoga, e omai lava oke le tiga, palapala ou fuaoga i taaalo. E faapena le olaga o nai a tatou fanau. Ia, ma le isi mea, e le i taitai ona oo lo latou mafaufau ua mafai ona latou tapena o le a le faalavelave lea ua fou mai. Ioe, fou mai. Ae mo le tulaga i le taumafai e puipui mai nai a tatou fanau mai faalavelave faapenei, se i tautuana matua, aua ne i toe tuulafoaia i latou e o i le aoga. Ioe. A ma o atu nei ma lou atalii uma tuu si au fanau teine i le pea ma o loa e momoli i luga i Avele, e fai lava lau tala. E oo lava i lou atalii leaga o lea e faalogo soo lava, ou te pisa, maua atu ni tamaiti aoga o la e savavali. Oo atu loa la i ina i Lalovaea, tulou lava ia le taxi stand foi a le, i le taxi stand lea sa ua i le mea lea sa i ai le fatu aiga. Le e le taxi stand na ua i ai i ina. E i ai la ia si aiga e sosoo atu, omai lea la o taifau, o taifau a si aiga lea e tausi lava i totonu o le pa e le omai i fafo. A o le uiga la o le tala, e vaai loa taifau ia ua savavali atu nei tamaiti i luga o le auala, pei e osofai mai foi lele agai i le pa, e te i le isi tamaitiiti aoga. Leaga na ma oo ma lou alii, ua laki lava le leai o ni taavale i lena taimi o omai mai le itu la i o. Osofai ifo mai le la e ou mai lava taifau i totonu o le latou pa, pei e omai foi lele valusi mai le pa ma pei e ou ita mai. Ia, na oso loa lea ua te i si mea, ua oso loa lea i luga o le auala, ae tafio la e la ana sau se taavale mai o, lona uiga e oso atu ae taia. Pei o le tulaga lea matua, ia, e le aoaia e lenei faatauvaa, e le aoaia e lenei faatauvaa, ia, lo outou paia ma lo outou mamalu. Ioe. Frederick Lemmy Johnson, ia, ae na o se manatu lava e taatia atu i ou tafa, se i tautuana ia nai a tatou Eco Wings, Eco Wings. Aua e le maua mai e le afioga i le tamalii faiaoga o le musika ia Afamasaga Sam Nomeneta. Lona uiga o lea e tietie Sam i pe a pisi le auala ua le sau lana taavale ae vili mai lana taxi i Eco Wings, e pei ona i ai i le mea sa i ai le fatuaiga, faamalo foi sina tautua. A o le tulaga lena, e osofai mai le luga o le auala, tulioso loma nai fanau i totonu o le auala la e pisi. Ia, ae o le tulaga lava ia i le faalavelave ma tulaga i le laveaiina mai o tatou fanau mai le faa ona tutupu o ni faalavelave, matua, onosai lou le lava le taeao. Tina, tina, onosai lou le lava le taeao, taumafai e molimoli nai ou alo pe a faapea e leai se taavale. Ioe, pe a faapea e leai se taavale. E faatoa fai nei lava se matou taavale. Moni lava lau tala, ae te iloa oe, e le taitai po o le a le le lava o si ou toalua, e alu lava fafanu lana fanau i le vaveao tapena. Tiga na fai mai le ma tamaitiiti lele o ia ua matua ua tatau ona alu ia i le pasi, e le taitai tuua e le fafine. Le taitai tuua e le fafine e alu. Ona o le a? E popole lava le tina i si ana fanau ne i mea ane ua aafia, ua aafia le ia lana fanau, ia ma lana mau lava lea ia te au. Ou te le taitai ou manao e tuutiai sau fanau e o, le iloa lava le alu atu lavea le pasi, ae le o i ai se isi o taua. Ia ona alu lava laia lea o si fafine momoli, ia oo i le aoauli ou alu atu au piki mai, ia sau a ia e fai ana ia feau masani. Ioe, ia o le mea lea tina, tama, galuega e fai faatasi a matua, se i tautuana nai a tatou alo ma fanau, onosai le le lava, onosai le fia moe, vave ona moe, tatou tiga, vave ona momoe, ia vave ona feala i luga tapena nai tamaiti aoga. A lago atu le tama, ua tui le alaga ia. Po o a lago o ia mea toiina. E sao ai le fafine, e, o a au lago lou oe mea le taulia. Ioe, tuu le fia lagolago, vaai, tuu le lago a oe le tama se i e lago i le weekend. se i faasao mai le malosi o tina e o e momoli nai alo ma fanau i le aoga. A tatou manumanu i nai a tatou fanau, o le oloa taua a le Atua, auina mai tatou te tausi, ma aumai tatou te ave i le aoga, o le tatou galuega tausi lea. Ia faapena ona onosai le vaivai, onosai le vaivai, alapo i luga le tina, tapena tapenaga, tofu le paipa. Tusa pe te le taele e se pulu ma se osimoli, na ona tofu lava pei e kafi ese le pefua o le tino, pei e kafi ese le faaleleva, e ma se i fufulu gutu. E le faapea foi o le a fufulu atu i le tapaa. Ioe. Ia, a o le uiga lena o le o se faamatalaga, onosai lava le vaivai o tatou matua, o se i momoli nai fanau i le aoga, momoli nai fanau i le aoga. Ioe, a tuu lava i luma o le faitotoa ua alu i totonu o le lotoa le aoga, ua e foi mai, ua saogalemu lena, ua saogalemu lena. Ioe, ia nai lo le mea ta te vaai ai e o lava na o nai fanau. Ioe, ae ta te vaai atu ia ua toe pulou le afu o le tina. Ioe, pei o le tulaga lena. Ia faapena ona tatou galulue faatasi, ia, e puipui nai a tatou alo ma fanau. Ou te le fia vaai i le faalavelave na tulai mai i le afioaga o Faleasiu, tulou lava le afioaga. Ia, toe momoli tatou faamaisega, faamafanafanaga i si aiga loto faavauvau, ta vaai atu i mafatiaga ona o le faalavelave ua tulai mai. Ia, faapena foi ona tausi lelei le filemu, onosai, onosai, ioe, onosai ne i mea ane foi ua tupu le ita, ia ma oo ai i se tulaga e toe soli ai foi se isi Tulafono. La ua tuu i luma o le Tulafono i galuega a nai malu o le Malo, ia faapena ona onosai tatou. Ioe. Ia ae a faapea ua musuia e le Agaga Paia o le Atua i lenei Sapati, ioe, ia, e sili lava le toa na te pulea lona loto, nai lo le toa e taumafai e ae le olo, ia e faapena ona toe tulai mai nisi faalavelave. Matauina le tulaga o le faatupulaia o le au gaoi i totonu o le talafatai o le taulaga. Ma e ua le, e le mafai ona ou toe faapea atu talafatai o le taulaga pau lea. Ioe, o le mea lea ua tupu nei, ua le gata o aiga, vaai, na matou o atu ananei e momoli atu ia si ou tina i Vaitoloa. Ou iloa mamao atu lava le alii pei e lafi foi lele la e tilotilo, e tilotilo i o i le fale o le aiga, na pei e lafi. Na matou o atu lelei lava ou faatafa lelei lava, faatafa le taavale ou valaau i ai, fai atu, sole, shh, le a lau mea na e fai i ina? O le aiga o matou lena, e te masani i i le matou aiga. Tusa, tiga na ou le aiga i ai i i. Ae o lau tala lea ua valaau atu, ke loga, ke lea ua savali, leai ma se tala na fai mai. A la ou te tilotilo atu i le fale o le aiga lea, la e matala mai le faitotoa. Ou te le o iloa po o le a le mea lea i totonu o le fale lea ua tau atu i ai le vaai a le alii lea ananei i le afiafi. Lea la na ou alu atu loa ou fai atu, sole, shh, o le a lau mea na e fai i ina? E te masani i le aiga lea, o le aiga o matou le aiga lea. Tusa lea ua ou fai atu i ai le tala lea, savali loa. Leai ma se tala na fai mai. Leai ma se tala na fai mai. Ia, toe tutu mai loa i luma, fai atu, aua ne i ou toe maua mai oe i i. Aua ne i ou toe maua mai oe i i. Lea o le a ou vili mai le aualii ia i i, vaai mai oe lea e tutu atu i luma i i. O le mea lea e tupu, fautuaga mo nai o tatou aiga, vaai, na tatou masani lava ma tatou feola i tatou fale foi ia, fale ia, fale taalaelae. Fai lau tala i le matou faleoo ma lau fanau na i ai. Tiai i le aso atoa, ou alu au ou te faigaluega, ia pe alu ia si ou toalua e vaai si ana fanau, a o laiti le ma fanau teine. E nofonofo ai lava le fafine e vaai lana fanau seiloga e tuua mai le aoga. O le uiga o le faamatalaga, o le uiga o le faamatalaga, leai ma ni mea na toesea. Leai ma se omai ua laga. E oo lava i nai fale foi ia nai matou aiga tuaoi, e taalaelae fale, ae le i ai, e le i malosi mai ia mea. Ne i faapea na i ai se isi na alu alu lava sau gaoi ni mea i totonu o le fale ma le a. Ae a le taimi lenei? Ua oo lava i fale ua matuai loka pa, loka faitotoa i loka malolosi. Ua oo i ai le sagolea mo le tagata gaoi. Ua oo i ai le sagolea mo le tagata gaoi. O le fautuaga faalauaitele, tautuana tatou meatotino. Tautuana. O le mea lea o le a sosoo nei, o taavale. Lea ua tatou vaai atu ua amata ona sue mai e le Matagaluega o Leoleo taavale. Ioe. Lea ua amata ona tatou vaai atu ua gaoia taavale. Lea ua amata ona tatou vaavaai atu ua oo i se tulaga foi lea ua gaoia mea aoga a aiga i totonu o latou maota ma laoa. Ioe. O le faafitauli lea E le sese lava finagalo o le atunuu lea e aumai. Tasi lita le, Ioane, tasi le ota Ioane. Ioe. Mane Pauli, Patiole, mafuta mai Sini, Ausetalia. O le uiga o se faamatalaga, o le alu lea ua alu ai le aisa, ua matautia. Ua gaoi solo ai ma tupulaga, ona o le a? Suega o le tupe e ave e ula ai le aisa. A leai, a faapea o se mea aoga, a, lea ua alu atu sii mai totonu po o se TV, a, po o se microwave po o le a, lea ua alu atu sii mai totonu o se fale o se aiga, na ona sau lava ave le tagata ula aisa, le tagata e maua ai le aisa. Ave le microwave pe ave le TV, ae aumai le tulaga i le mea lea e manao ai. Afai foi la o ni telefoni feaveai a se aiga la ua momoe, aua o le tele o nai aiga, e tu lava latou tamailaulau foi i autafa o faamalama o latou fale, e fafaga ai lava latou telefoni, a, fafaga ai a latou telefoni, o a uma mea e faaaoga ai le palaka, e sulu ai. Ia tatou faaeteete i le toe tuufaalatalata o mea na, a, i autafa o faamalama. E i ai foi le isi alii ua ta te i foi ia le alu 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 lava te i ua afe mai i i. A, ia, lea la ua uma ona ou aoga, uma ona ou fai ai lau tala i ai. A, ou te le manao e te toe sau i le matou fale. O le a ou le taua lava lou igoa. A, ae matou te tuaoi. Alu alu lava te i ua afe mai i ma le pusa pango sautia. A, fai mai, a, ou te malie e mo se $5 se i se $8. Tau mai le numera, se $8 se i faatau ai se saga sikaleki. Ae mai le pusa panko lea mai e kala i totonu o meaai a ou puaa se i tulou. E au la, lau ke whangiwangiwa le isi afiafi o le i fai se tatou polokalame ua alu le aso foi o ka faala i matou galuega. Sole, ou sau loa ou fai atu i fatu ai, sole. E le faapea o lou feloai feloai e sau mai ia lapisi i i. A, ma e te le sau faapena e te sau e aumai na pusa panko sautia. A sele, a le tele popo e faga ai matou puaa. Fai atu ou te le toe manao e te toe sau i i. E te toe afe mai loa i lou fale, ou avea loa ma oe i le nuu. Ioe, e te toe afe mai loa i le fale, ou avea loa ma oe i le nuu. Mafuta mai Tuilaepa a Lafoga, o le fofoga o le polokalame o le Samoa i San Diego. Faafetai tele Tuilaepa le mafuta mai. O le uiga la o se faamatalaga, vaai tagata foi ia e afe i tatou aiga, lea te i ua afe i tatou aiga, taumafai ia e iloa lelei foliga o le tagata lena, ma e taumafai e tuu i ai se feau malosi. Ua le o toe tutusa. Ua le o toe tutusa. A. Ke vaai lea i ai ou fai atu loa alii sole. Sa na avatu le pusa pango, na ou tago lea tuu e suka la. Fai atu ai, alu, ou te le toe manao e te toe afe mai i i. Leaga na sau muamua le alii lea ma le maea i le isi aso. Na sau tulei mai le maea. A na ou fai atu e alu ma lana maea. Leaga o le popolega lea ia te au. A, ou te le manao i le tagata e sau e tulei mai le mea i i. Ae mulimuli ane toe, a, toe sue mai e tagata tonu e ona mea. Na omai loa laia faapea mai, na aafia atu ai fua laia o au i leoleo. A, na aafia atu ai lea o au i lou talia o mea na o ia. A, ou tuli, fai atu alu ma lau maea. Ae alu ae tago faataatia i luga i le fakalaupapa lea, lea, lea taga'i mai ai le, le i ai au uaea ia atu mai tua. Na ou fai ai, ou vaai atu vaai, aua ne i e toe sau i i. A, po o le a lou iloa o oe, aua ne i e toe sau i i. A, leaga o le sau lea, a, e i ai le taimi, a, lea o le a avea ma mea e sau soo, sau soo, lalata ai loa ma maile, e iloa le taimi matou te o uma matou pe matou te o se mea, a, ae aafia ai loa, a, i le tulaga e pei ona i ai. Ioe. Pepelo fuafua la e mafuta mai Argentina. Koe ngā iku la. Malo, malo le faatasi mai. Teresa Alofipo, Tanoi Vaifanua, soifua manuia. Toleafoa Loia Paisa, ia, faafetai mo faamanuiaga. O Will Liando, po o Levia Valoaga, oi, si ou tinā ia Mama Rosa Alu, ia, pei foi ona mafuta mai ia le susuga ia Levao Toalei, ia, o Lucia Mika, le uluai. Tatou talatalanoa faaauau i isi vaega lea, leaga e fautua pea i si o tatou atunuu. Ioe, aua ne i toe i ai se tulaga foi lele toe iloa mai e nisi ni meatotino i totonu o tatou fale. Aua e tusa o lea ua tatou tagofi e tau atu i tagata na, a, o mea ia lea e i totonu o tatou fale, omai loa gaoi. Ioe. Ae ia puipui, a, taumafai, a o ese, a, a o ese ma le fale, ia faailoa i le aiga, i lou aiga tuaoi, aua e, vaai, o le polokalame lena a le Matagaluega sa i ai. O le polokalame lena a le Matagaluega o Leoleo sa i ai. A, malu i ou tuaoi. A o le fuafuaga a le Matagaluega na i ai, a e alu ese ma lou fale, e te logo ou tuaoi, lea matou te o atu i Apia matou omai ai. Ae i ai le mea na tupu, ae na tupu la i luga i o i Malolo Lelei. Ioe, se tasi foi o paaga a tatou polokalame. E pipii, e pau le kulukulu o le fale lea o le aiga tuaoi i totonu. A, toeitiiti lava pau totonu o le fale taavale a le aiga lea. Ioe, o le mea na tupu, na malaga, a, na malaga si toeaina ma si loomatua i Ausetalia e fai a la siaki masani. Ae faatoa uma lava ona fai le la fale. Faatoa uma ona aumai le container faatotoga uma mea uma. Le taimi lea na malaga e fai la siaki masani pe 2 masina, ae foi mai, a, vili mai loa alu atu matou talanoa. Le taimi lea na fai le lulu, na omai la totogi le la lulu, le lulu lea o le sailiga o le amiotonu. Ou alu atu loa i luga i Malolo Lelei ma talanoa. E le sese lau tala i le faamatala. E ofo le si toeaina ma si loomatua. Ioe. E ofo, o le mea e ofo ai, o le talepega lea e talepe ai faitotoa, o mea e tasasa. A, o maua mai. E pao, e sasa le samala vage le pigispa, ia faitotoa. A o faitotoa o le matuai malolosi lava, aua o faitotoa o le la fale na aumai fafo. E oo i le vagega o le potu, e sasa le pigispa. O fea le aiga tuaoi? A lea mai, mai pipii mai i, a tatou talanoa i e lagona mai tatou tala la e fai. Ioe. A tatou talanoa e lagona mai tala a tatou la e fai. E le i lagona mai le pao o le samala. E le i lagona mai le pao o le pigispa le vagega o le fale. O i lea e pei e toe oti ai le mea. Ioe, o i lava lea e pei e toe oti ai le mea. Leaga o lea na aumai le polokalame a le Matagaluega, ae pei a toe tilotilo atu i le mea lea e tupu, e pei e tiai atu le faatuatuaga i aiga tuaoi se i o latou alofa e vaavaai ane le tatou fale pe a tatou i se mea. Oi, a toe tausolomua le omai o le aiga tuaoi toe vage le fale, e leai lava se isi na masalosalo ai le ulugalii, le toeaina ma le loomatua. O le aiga tuaoi lava. Ioe. Ona o le uiga o le faamatalaga, a, le uiga o se faamatalaga, o le talepega lea e talepe ai le fale, e talepe o le mea, o mea e sasa i le samala ma sasa i le pigispa. Ioe, matuai nuki lava le faitotoa. Ou te ofo, ou te ofo i le le lagona. A ou te fai atu i si toeaina ma si loomatua, fai atu, oi ave le lua tagi omai leoleo, fai mai la ua uma ona ave. A o atu la le suesuega a le Matagaluega aua ou te iloa ai ua faagasolo suesuega aua ua, a ua fai si leva, a, fai si leva atu. Po o le a se taunuu. E tasi lava le vaai a malu o le Malo, o le aiga tuaoi lava na faia le mea lea. O le a faafefea ona le lagona le sasa o le faitotoa, a o lea e i ai le latou matua tausi e le mafai ona o ese uma ae tiai e le latou matua tausi. A, o i foi, e i ai lava neighbours e lelei. A o lau tala moni lava, o isi neighbours o le matua leaga faia lava. A, e leai se faatuatuaga e ave i ai. Lea e tiai atu i ai le faatuatuaga i le vaavaaiga maiga o le tatou fale. Se i alofa se i vaai mai se i na le matou le oso atu e fai mai le matou faatau i Apia matou omai. Ia o le mea lea ua i ai, ia, o le a le fuafuaga e ma te fia o ai ma le tina o le aiga? Ua le mafai lava ona toe tiai foi le matou fale. A, ia, ua i ai lava le tulaga foi lea, ae a matou o uma foi ma le fanau pei ona i ai nai a matou faatasiga pe a fai foi se matou faatasiga ma si o matou aiga i le Motoga, le afioga ia Sala ma Lealaietagomoa ma le fanau. E ma te o lava e le o saoloto ma mafaufau i le tulaga e pei ona i ai. E manaomia lava ma toe vave mai. A, e manaomia lava matou toe vave mai i le matou fale, ona o tulaga i le aafiaga i mea nei o le augaoi. Fautuaina nai o tatou aiga, vaavaai lelei outou meatotino. Ioe, vaavaai lelei outou meatotino. Fai lelei loka. Aua ne i o tatou faapaole le lokaga o tatou fale. Onosai i le tau o mea ina ia malupuipuia tatou maota ma laoa. Onosai, fai ni faitotoa lelei, matua fai ni screen wire lelei ma fai mo le mesh wire foi lea, le security mesh foi lea, e matuai ia faamau lelei. O le omai lea e omai ai le au gaoi ma le au ai aisa ia, e le o faataga omai. Vaai taavale, ia fai se moli malamalama i fafo e ki i le po atoa aua le mea la e tutu ai taavale. Ioe. Ia ua laki lava ia si au sulu lea na aumai foi i si ou uso foi ia Lupematasila, lea e malamalama ai lava luma i le matou fanua i le po atoa. Ua laki foi o le sulu e le ai uila, na oka faapitoa lava e le afioga foi i le faaaloaloga, ia e aoga. Ae o lona agaga na ala ai ona aumai, fai mai avatu e puipui ai ia le tou fale. Toe la o ni camera ia o le a sauni atu i ai. Ia, a o le uiga foi o lau tala, sole matua le fefe lava tagata i ia mea o camera alii. E vaai lava o la e ola, e vaai lava o la e ola foi lele, ae pei lava e le kea i ai. E tiga lava ona vaai mai o la e faasagau le camera ae pei e omai tusitusi mai ma... Ia, pei la o le tulaga lena. Ia, o le fautuaga la mo nai o tatou aiga, se i vaavaai lelei. O tulaga i le alu a le aisa lea e i ai, aua o le fesili lava lea. Ua tele osofaiga a le Matagaluega o Malu o le Malo, a o lea e matauina lava, o lea lava e i ai aisa i totonu o le atunuu. A o aafiaga tonu lava ia o fualaau faasaina e pei ona aumai le mau a le Matagaluega, tatou tetee i fualaau faasaina. Faafetai foi i itumalo. Ioe. Ia, lea e faailoa mai e le susuga ia Sio Crowley, lea foi sa tupu i se tasi o ana faauo i Siusega le tulaga e pei ona i ai ia mea ia. Ia ma o lea foi na fesootai ai i luga o upega tafailagi nisi o, na faailoa mai ai i luga o faasalalauga i luga o upega tafailagi, nisi o aiga i Siusega, tiga na o atu la e aia mai le, ae o ifo tauai mai. Le isi osofaiga a le isi au laiti na lea na tagofi tauai le fale o le aiga. E valaau atu i ai le aiga e ona le fale lea ua teia le gaoi, ae tagofi maa le fale o le aiga. Ioe. O le matuai leaga faia o le mea lea ua i ai le tupulaga. Ua tatau foi ona tilotilo i le tulaga foi lea i le mo le malupuipuia o tatou aiga. Mo le malupuipuia o tatou aiga. O le a le mea e malu ai tatou aiga? O le faga o le tamaitiiti, faga o tapuvae o le tamaitiiti. Faga ia pulutasi ia ave laisene lelei. A o le uiga o le faamatalaga, o le mea lena e ala ai ona faataga i isi atunuu mea ia o laau malosi, mo le puipuiga o aiga mai la i tagata faapea. Ioe. Ituaiga tagata faapea, tupulaga faavalevalea faapea. E vaai ai e teia atu le gaoi ma valaau atu ai le aiga e ona le fale, ae tagofi maa le fale o si aiga. Ioe. Ia, ou te iloa ua i lima foi o le Matagaluega o Leoleo. Ae o le aafiaga lea e i ai, fualaau faasaina. Ioe. Aua o lea lava e alu osofaiga a le Matagaluega o Malu o le Malo. O le mea lea e tupu, ua matuai malilie tagata ia e maua i fualaau faasaina. E ave, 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 ae le taua. Ae le taua. Manaia le finagalo o Lia Faauma. Fai loa le faga me'i. Manaia foi lena, fai le faga me'i. Matua faga tutui lava le tamaitiiti i le faga meme'i. Se i matua loga ai le maa a le patua, po o le oo, ona iloa ai lea mo le gaoi. A o le uiga o se faamatalaga, le sau o le fualaau faasaina lea e i ai, o lea e maua le aisa i totonu o Samoa. O lea e maua le aisa i totonu o Samoa. Ioe. Ia, Tivao, Talataina le Alofi, ia, o le susuga ia Ioapo Savainaea, o Ni Faiumu, Samuelu, ia, o finagalo o nai o tatou tagata. Leaga o le mea lea e tupu, e le o toe, e le o, e le na o le talafatai o Apia, e le na o le taulaga lea ua tupu ai le mea lea. Osofaiga o fale o aiga ma tulaga e pei ona i ai. A o le sau o le fualaau faasaina, ua malilie lava tagata nei loka mai, tatala mai toe omai toe loka mai. Ae le tau po o fea le mea lea e sau ai fualaau faasaina. Ioe. Tau po o fea le, po o fea le faitotoa autu o mea nei. O i foi lea e ave ai le masalo, tulou lava ia nai a tatou borders officer, mo i latou ia e galulue i le malupuipua, le security a tatou lea i borders. Tulou lava. Ua na o se manatu lava e faasoa ai le afiafi. A o le uiga o le faamatalaga, Afai o lea e sao mai borders, faafefea ona sao? E faafefea ona sao? Ioe. E faafefea ona sao mai a o lea ua mautu mea faigaluega? Ah, o lea ua mautu mea faigaluega. Ia, e i ai se tasi na fesootai mai foi, ua ou te i lava i le fesootai mai ia te au, Maikota, se lea lava ou te vaai e i ai container e le o o i le scan. Fai atu, vaai, tago e aumai se faamaoniga. Ah, afai o la e te vaai, aumai la se faamaoniga e faigofie ai ona tatou talanoa i le mea lea. Ah, ae i lou lava talitonuga, e i ai lava le le faamaoni o lo o faatino ai galuega. E i ai lava le tulaga le faamaoni o lo o faatino ai galuega. Aua po o le a lava foi le naunau atu o le Tulafono, ae a le ogatasi ma finagalo o i latou o lo o faatinoa galuega, ua mautu a tatou masini, ua mautu a tatou taifau sosogi. A o le a le mea lea e tupu nei? O lea lava e sau le aisa i totonu o le atunuu. Ioe. O lea lava e aumai aisa i totonu o le atunuu. Leaga foi lea e malosi fesootaiga. A, e mafai lava ona nofonofo ma tusi le ata o le mea lea. A, afai ou te sauni ou te lele mai taeao mai Amerika po o Ausetalia po o Niu Sila. Tavili mai ai saka tama i nei. Sole, o lea ou te lele atu taunuu atu le vaa lea. Sau e, sau e, ou te popole. A, sau e, te sau a vaai mai au ma. Ioe. Aua o le uiga o le faamatalaga, pei lava o lea e i ai le le faamaoni i le faatinoga o galuega. Afai e moni ua mautu a tatou meafaigaluega, taugata, e le taugofie. O le a la le mea lea e tupu nei? Faafefea ona sau nei fualaau faasaina? A, tau mataafa soifua manuia, Leata Inu Lipi. Ioe. E faafefea ona sau? Mel Junior, Timoteo, o Lili Vaivai, ia, o le uiga lena o se tala. E le mafai ona tatou tilotilo i le moni ua leai ni fualaau faasaina i le atunuu, leaga o lea lava o lea e sao mai fualaau faasaina i a tatou borders. O lea lava e sao mai i a tatou nofoaga ia e ulufale mai ai tagata mai fafo. Lea lava, leaga o le mea lea o le seleni, o le mea lea o le tupe, e po o le a lou fai mai lou pao ai fea, ma le tulaga maualuga o se faatuatuaga o ia te oe, e talepe lava e le tupe lou faatuatuaga lena ma le faatuatuaga ua avatu ia oe. E matuai mafai tele e le tupe ona nuti i lalo le mea lena. Ioe. Ma oo ai loa i se tulaga foi lele ua le tonu le faatinoga o lau galuega ona o le a? O le tupe. Ua malo le tupe. Ua malo le tulaga i tamaoaiga ua avatu ai e latou o lo o taumafai e faaulufale le mea lea. Ae le mafai ona e tomanatu, oe le alii ma le tamaitai ofisa, le mafai ona e tomanatu. O le a se faiga lelei, o le a sou sao taua i si o tatou atunuu? O le a sau galuega e mafai ai ona e laveai mai Samoa i le tulaga e pei ona i ai? Tunumafono Ela Matairata, mafuta mai si ou tuafafine. Alofa tele atu mo oe, e le i toe maua mai se fesootaiga ia Levao ma si ona atalii i tulaga e pei ona i ai le taaloga. O le uiga o le faamatalaga, fai sou sao. E le i lava ea lena tupe ua totogi ai oe e le Malo? Ia mea foi na e leaga ai le soona fai o au loan. Ua leai loa la o sou totogi ua maua pe kilia mai na o le $50 i le 2 vaiaso. Ia ona e faaaoga loa lea o faiga piopio ia, e sue ai le tamaoaiga e te ola ai, ona o le a? O le tulaga e pei ona i ai. O le tulaga e pei ona i ai le manaoga lea ua ia te oe, ua e manao i le tupe. Ua e manao i se tupe ona o le a? E sau lou totogi na o le $50. Sau lou totogi na o le $50. Si ou tuafafine ia Kisa, lea ua mafuta mai. Taito Tivoli, manuia tele le Aso Sa o Tama ia te oulua ma Togia, oulua tama matutua o le itumalo o Faleata Nu.2. Ioe, ia, o ka vaai atu i le faaofiofi mai a Taito i luga o le vaa. talofa i ai aua o le toeaina e le iloa aau. Ia, talu foi ona ota ola ita ia ta te le i vaai lava ia Taito ua foi nei e iloa alo se vaa, ia lea faatoa aoao le alo o le vaa a ua 70 tausaga. Ia a o togia ia o se mea o le 84 ea. Ae alofa tele mo oulua tama matutua o si o tatou itumalo. Tulaga lena. A faapea e te silafia o lo o e faaulufaleina mai mea ia i le tulaga i lau galuega, ua le faia ai ma le tonu lau galuega, se i alofa ua tatau ona e alu ese. Alalatoa Ipufa Lee Chang, Pologa Sailima, ia o Lucia Mika Leuluai, faafetai le faatasi mai. Tatou te talatalanoa mo le agai i le lumanai. Ia, e pei ona i ai. Faafetai lava Tunumafono Ela. O le a lou sao mo si o tatou atunuu? O le a lou sao? Tamati Lalau o Chare Lam Sam, faafetai le mafuta mai. Ae a faapea o lea o le mea lea lea ua sue ai lou tamaoaiga, ma e gaugau e sue ai sau taavale lelei, sue ai ou manaoga foi ia i tuinanauga o le lalolagi, e le aoga. Lega Siaosi Faamoe, faafetai le faatasi mai. Ia o Aleni Lamatia, taumafai. Le a le tatou vaai i le omai a le tatou faigamalo ua i ai, Faumuina Pauleta Seumanu, faafetai le mafuta mai. O le a le mea tatou te le fono faapipii ai ma o tatou galulue faatasi ma le tatou faigamalo, le Afioga i le Palemia, ae le gata foi i lea, o ia o le Minisita o le Matagaluega o Leoleo, o ia foi ia ua fai ma taitai o si o tatou atunuu. Ia tatou galulue, puipui le atunuu, puipui le atunuu. Tatou galulue e laveai mai Samoa. Aua e le sese lava le mea le fesili lea e fesili soo ai le Afioga i le Laaulialemalietoa. Meki Leota o Talailalo Autagavaia, soifua manuia le mafuta mai o Tara, Segia le aunoa mafuta mai i lenei taimi o le afiafi. E le sese lava le mea lea e saunoa soo i ai le Afioga i le Palemia. Fea na i ai nei mau osofaiga i le taitaiga lea na mavae atu? Fea na i ai nei mau osofaiga? Aisea ua mafai ai e le Laaulialemalietoa, o ia o le Minisita o le Matagaluega o Leoleo, aisea ua mafai ai e Leiataua Samuelu Afamasaga ma le pulega lea ua i ai nei a le Matagaluega o Leoleo, e ui e le i maua se Komesina o le Matagaluega, aisea ua mafai ai ona faatino osofaiga nei? Aisea? Ioe, o le matuai tele le faailoga fesili. O feagai ai le pulega talu ai? Aua o le mea lea, mai ia Novema o le tausaga na tea, ia Fepuari, le amataga o Fepuari o le tausaga lenei, 100+ i latou na molia mai. Maualuga le tulaga i le fualaau faasaina na mafai ona aoina mai i totonu. O i la lea tatou te tilotilo i ai, e matautia le leaga o le faatinoga na fai i tua atu o le pulega lea. Sa fai foi se galuega a le Minisita, ia aua o lea lava na tatou maua, tulou lava le afioga foi i le sa avea ma Minisita mo le Matagaluega o Leoleo i le Paeaiga talu ai, tulou lava lea tamalii, iloga foi o le atunuu. A o le uiga o le faamatalaga, o le a le mea a le Minisita ma lana Komesina na fai i lena taimi? A o lea a na le tulai mai le Minisita fou po o le Afioga i le Palemia ma lana Komesina, tau ia o le Komesina, ma lana Komesina lea ua i ai nei le Afioga ia Leiataua Samuelu Afamasaga ma le Pulega lea ua i ai le Matagaluega. Ola le osofaiga, ola le aisa e ao mai i totonu, ola ni moliaga. O i ina lea e fesili ai. O i ina lea e fesili ai. Po o le mea na fai lava moliaga ma osofai latou foi lea e finagalo ia i latou ia i lena taimi e osofai. Ae faapefea le toatele lea faatoa maua mai nei? Mea lea ou te faafetai ai foi i le pulega lea ua i ai nei a le Matagaluega. E ui lava e le i maua se Komesina tumau mo le Matagaluega, ae ta te faafetai lava taita ia i le tulaga e pei ona i ai foi lea i le tulaga lea o le galulue faatasi o le Komesina ma le Minisita ma le Malo. E lalago le galuega a le Komesina ma le Pulega i le Malo. Ioe, vaai le taua o le tele o taifau. A, ou solo taifau, o le taua lena. Fai se moli uila. A, tasi lava le kiga atuga ae pau i lalo le gaoi. E ta te le tau fasia le gaoi o ta lima na kia atu lava le moli uila palasi i lalo. A, ia, ae pei o le tulaga lena. Tulaga lena i le faafoefoeina o lenei taimi, tele lava le suiga. Ia, a o lea foi ua, lea foi e o le isi, lea foi e alu le isi sui faipule o le Palemene ma talai solo, fai mai e le tatau ona Minisita, sa tatau ona tulai atu le Law Society. Sa le tatau ona avea le Laaulialemalietoa e fai ma Minisita. A o le a ea le mea ua faapea ai le loto o lea faipule? O le a ea le mea ua ala ai ona faapea le loto o lea tamalii? O le a ea le mea e ala ai ona alualua lona ia mafaufau? A, ea, o sese le faatinoga e te ita i le alu o osofaiga ia e osofai ai ia, osofaiga ia e aumai i totonu tagata nei e ula le fualaau faasaina. Aua a fesili, o le fesili lea e fesili ai le atunuu, o le a le mea e ala ai ona e ita? O le a le mea e ala ai ona e ita i le tulai mai o le Laaulialemalietoa e avea ma Minisita o le Matagaluega? Na tupu i le taimi o Tuilaepa, tulou le Taitai o le Itu Agai le Susuga ia Tuilaepa Sailele Malielegaoi. Na tupu i lona taimi, na avea foi ia ma Minisita o le Matagaluega o Leoleo. Ioe. O le a le uiga o lea tala? A, ua tatau ona tulai atu le Law Society e aveese le Palemia mai lona tofiga Minisita o le Matagaluega o Leoleo. O le a lau feau? O le a lau feau? Pule lava le faigamalo ua i ai. Pule lava le Palemia ia. O ia ua avea ma taitai o le Malo. E leai se galuega a le Laaulialemalietoa o faia. Se i tali. E leai sana galuega o faia. Ana le tulai mai le Laaulialemalietoa, e le magifi mai ma pei e suiga malie mai. Tele le suiga. Tele le suiga. Ina ua tulai mai le Laaulialemalietoa, tuu i ai ma le lalago a le pulega lea ua i ai a le Matagaluega o Leoleo i lenei taimi, le afioga ia Leiataua ma i latou uma, taitai leoleo ma, matuai tele le suiga. Le a le taimi na i ai muamua? Le a le taimi na i ai le komesina lea, lea na uma atu nei, tulou lea tamalii. Faapenei le leva o le po, oe feoai solo uila afi, faapapa solo mai mafa o taavale. A o tai le talafatai o Apia, sole pei o le faatauga o le, pei o le faatauga o le poga suka. Ae a le taimi lenei? Ua fai lelei le malologa a le atunuu i le leva o le po. Ona ua manifi, ua manifi le solitulafono o le aisa. Toe lava ina faapea mai ua le toe i ai se aisa i totonu o Samoa, le mea lena lea e manaomia. Le mea lena lea e manaomia. Toe lava na faapea mai loa, ua leai se aisa i totonu o Samoa, manaia loa. Aua o lea e i ai, o lea e i ai le aisa. Ae a le taimi lenei? Ia i latou ua tagofia, ua magifi. Ua le o toe i ai se tulaga foi lele pei ona i ai, pei lava latou o sifi foi ia o le atunuu. Ae a tau ni tagata palaai o le olaga lenei, tagata e tagofia le fualaau faasaina o le aisa. Ke fai atu a tetē mai maka tulou, a tetē mai faapea maka foi lele, e faaosofia ai fua le fefe o le tagata, ae le iloa, e maua e le savili o lou kamatau. Aua ne i e fakagatuia, aua foi ne i e tuia se ea. Tuisao lava foliga. Na vaai le pa e vaai atu pe taavilivili faapea po o maka. O se a se a toe vaaia ni tagata faapena i totonu o taulaga pei ni zombie. Ona ua malosi le sau a le Tulafono, ua malosi le unaiga maiga a le Tulafono. E le o aoga la le galuega a le Palemia, o ia foi o le Minisita o le Matagaluega o Leoleo. O le a O le fesili o le a le mau malosi, o le a se ground, se faavae papa malosi. Ioe. Le a se faavae mausali o lou finagalo e le tatau ona i ai le Palemia i i. Ia aua o lea e te faapea mai ona o mataupu ia i luma o le Faamasinoga e a ma a ma a. O mea na, o mea na e te saunoa ai, o au oe lava na personal issues. O lou oe lava lena finagalo ma lou oe lena vaivaiga. Ae a avatu i luma o le Tulafono, avatu i luma o le, o le, o le, i le, i le, i le i foga o le Faamasinoga i afioga i alii ma tamaitai Faamasinoga, matuai 100% le faatinoga a le Afioga i le Palemia. Aua le aumaia ou personal issues e te taumafai e sosofa ai se galuega lelei o faatino. Ia, ua, ua laki nei. Moni lau tala lea fai atu. Ua laki nei. Le a le mea na tatou vaai i le paeaiga talu ai? O upu lava nei. Sa ma talanoa ma le Komesina. Sa ma talanoa ma le Komesina. Sa ma talanoa ma le Komesina. Na vili mai le Komesina ma ma talanoa. Sa faailoa mai le Komesina. Sa matou fono ma le Komesina. O le a le taimi nei? Le a le taimi lenei? Ona ua, lea ua i ai le Palemia i i. Ioe. Lea ua i ai i le taitai o le Malo. E le sao, e le sao po o le a se vai faamalama, o le a se vai laupapa e te tau moulu atu ai, e te ea atu loa i luga ae sasa loa ma le ala i ou foliga. Ioe. Le polokiki lea na maulu i totonu. A, le polokiki lea na maulu i totonu o le Matagaluega, o i ina lea na tupu ai le afaina, le afaina lea o le faatinoga o galuega a nai taitai o le Matagaluega na i ai. Ona ua, ae aua foi la e ulu atu le polokiki, oi ae faapenei mai ai lima o i latou na i ai, faapenei mai, fai mai, mai, mai le lau taga siisii oe ma faamoemoe, a, le lau taga siisii oe ma luelue, a, le a la le mea na i ai? A lea na tatou vaai i ai, a lea na tatou tilotilo i ai i le mea na taunuu i ai. Ae a le taimi lenei? Leai, ola le, le, mo le mau, le mau mea pupū lale la i ai i le Matagaluega, le mau faamalama taei ma mea faapena, tulou le gagana. Fiu e toe tau maulu atu totonu, e tusa e tilotilo atu loa faapea ua manino ou maka, a, ae sasa loa ma le ulumoto i foliga. Le o toe sao, e le o toe sao, le o toe sao. Mea lea ou te faafetai foi i le taitaiga a si tamalii, tatou te mau eseese le atunuu, tatou te mau eseese. E le pule foi kota i outou finagalo e uiga ia Leiataua Samuelu Afamasaga. E le aiaina e kota lena mea, e pule lava outou i outou finagalo saoloto. Ae ou te faafetai i le atamalii Leiataua Samuelu Afamasaga. Tatou iloa uma lava. O le pulega a Logo lea sa i ai ia, o le pulega a le Komesina talu ai le Tofa Auapaau, lea sa i ai ia si tamalii lea. Ae sa galue mai lava ia i le falepuipui. O ia na avea ma pule o le falepuipui. Lea la ua tulai mai, ua ave i ai le faatuatuaga a le Malo, le Palemia ma le, ma le Faigamalo, na te vaaia le Matagaluega mo lenei taimi e talia ai se Komesina. Le a tatou vaai i le faatinoga? O lea e o gatasi ma le finagalo o le Afioga i le Palemia. O lea e o gatasi ma le finagalo o le Faigamalo. Ioe. Lea e o gatasi, leai se mea o faaletonu. Ioe. Mea la lea e, pe o le a le filiga a le Kapeneta, a, o le a foi le filiga a, a le tatou Faigamalo, o ai se tasi e tulai mai, pe tulai mai ia, ia Leiataua Samuelu Afamasaga po o se isi tamalii, viia le Atua i le tautua a sia tamalii. Pe sui komesina, pe komesina le tumau, o lea ua avea ia ma taitai o le Matagaluega. Lea ua avea ia ma taitai o le Matagaluega. Po o ai la a, e tulai mai, ia. Ae o le uiga o se faamatalaga, e o a mea na tutupu, a o a mea e le i mafai ona faatino lea ua tulai mai ma ua avea ma taitai o le Matagaluega, ia e pei ona i ai. Le toe sao ni faiga, aua o le upu lea o le corruption, e faa-Samoa ia matou o le kalepe. Le toe i ai ni faiga corrupt, le toe i ai ni aukalepe mea e mafai ona maulu i totonu o le Matagaluega ma afaina ai fua le faatinoga o galuega a i latou ua valaauina e avea ma lima ma vae o le Tulafono. Ioe. Faafetai ia, i le pulega a si a tatou kamupani taxi, le TR Taxi Service, pei ona i ai Lotopa. Ia, e i ai talitonuga mo outou uma foi e malaga mai Samoa nei, ia, po o ai foi e manaomia se tulaga i auaunaga tau taxi, na ua i luga o le itulau a Kota ia le faalauiloa a si a tatou auaunaga o taxi. Taxi laupasese, lea foi e i ai le matou van lapoa 15 nofoa mo reunion, o ni faamoemoe e manaomia ituaiga taavale lapoa faapea, ia faafesootai. Fesootai mai ia Kota pe faafesootai le tatou numera o le telefoni o le tatou taxi stand. Faafetai foi i nai malaga na malaga mai Amerika. Ae, o le van lea a matou na sasaga nai malaga na mai Amerika. Ioe, tautua faamama avega, tautua e mulimulitai le Tulafono i tulaga e pei ona aumai. Le TR Taxi, ia le afioga i le alii pule ia Taylor, ia aemaise o nai tino matutua, nai tamalii foi o avea ma base o le tatou laumua i Lotopa, ia fesootai mai pe a manaomia se auala, ia aua lava feoaiga ia i nei vaitau le manaomia lava taxi i taimi uma. Ia ae pei o tulaga na. Lea e pisa nei le sui lea ma faapea mai, e le tatau ona i ai le... O le fesili, aumai sau mau i luga. O lau mau lea e te faapea mai ai e le tatau ona i ai ona o tulaga i mataupu o lo o i luma o le Faamasinoga. Na taofi ai le mataupu lea na fai nei, na taofi ai. O taofi ai le mataupu lea e tagi ai ni leoleo se toalua e faasaga i le Laaulialemalietoa. E le o taofia. A lea la e alu? A la e alu? Leaga o le tamalii lea ua tulai mai e avea ma taitai o le atunuu, e le o se tagata e ola ni mea piopio. Aua le aumaia mafaufauga o tou pulega na i ai, e aumai e fai ai le pulega lea ua i ai i le taimi lenei. E le masani le Laaulialemalietoa i ni faiga piopio. E le masani. Aua foi la le taumafai outou e gigi mai, aua ana faapea e sao lau tala ona o mataupu o lo o i luma o le Faamasinoga, o le a la le tulaga tatou te vaai ai i le taimi lenei? Semeamanu o le taimi lenei ua le iloa le mataupu lea e tagi ai ia, tulou nai malu o le Malo, ia Sapani Lelei-ma-le-Faga, Tupai Sapani Lelei-ma-le-Faga, ia ma le susuga i le alii leoleo ia Toni Tevaga. Semeamanu faapenei ua leai se mataupu lena. Ae a? A la e faaauau. A la e faaauau i luma o le Faamasinoga lea e valaau, lea ua tolo i le olaga lea ua oo le kalena a le Faamasinoga i le tausaga fou. La ua tolo ia Fepuali o le tausaga fou. Na ona tatala o galuega a le Faamasinoga ia Fepuali, ae valaau ai loa ma le mataupu lea. Fea la o i ai lena mau faavalevalea? A, mea lea e fai atu ai, aumai se mau malosi. Aumai se mau malosi po ua faapea atu nisi, ua faapea atu le Laaulialemalietoa, tulou le afioga i le Palemia po o le Taitai o le atunuu. Po ua faapea atu Laaulialemalietoa, aveese le faila ia, aveese le faila lea, aveese le faila lea. Ioe, pe faapea foi le afioga i le Palemia, aveese le faila o Mau, aveese le faila o Mau, leaga o Mau le lagolago i le Malo. Aveese le faila o foi nei o Vaa ma Maylin, leaga o le vaega lena leaga na loka ona o polokalame e faasaga i lagolagoga a le Malo. O tupu lena mea, aveese le faila o tama o le eleele, leaga o tagata na e lagolago i le FAST, o sapota malosi na a le FAST. O tupu? E le o tupu. E le o tupu. Ona o le a? E le masani le taitai o le atunuu lea ua i ai nei, e le masani i ni faiga piopio. A lea e faaauau matou mataupu. Faapea ua alu alu ea o ta tusi i le afioga i le Palemia, faamolemole Laauli a le Malietoa, o oe o le Minisita o le Matagaluega, se i e alofa ane, laka mataupu pe mafai ona ave i tua. Leai, leai. A lea e alu matou mataupu i luma o le faamasinoga. O le a la le mea o le a te i ai ua faavae leaga o mataupu o lo o i luma o le faamasinoga? Na poloka ai le sailiga o le amiotonu i le aumaiga o le faaiuga. A lea na aumai. A lea na aumai. Ioe. Ma o le isi tuuaiga le lelei a le faipule lea na fai, fai mai o le tafili saunoa i tupe. O latou o lo o tausaili ni tupe e totogi ai a latou loia i mataupu ia, a o le Malo, tafili saunoa i tupe, ave tupe ma tagata. Vaai tuuaiga ia, lea na matuai ou faalogologo lelei ma le totoa i le matautia o tuuaiga ia. I le matautia o tuuaiga ia. E le ni tuuaiga e mama. Le fai mai ua faaaoga e le Malo, e le Palemia, tupe a le Malo e taaalo i faamasinoga ia e fai. O i ai ni mau o ia mea? Faapea na alo toele le afioga i le Palemia, faapea na faapea atu le afioga i le Palemia i le faamasinoga, i le tamaitai faamasino ia Talasa, tulou le afioga i le tamaitai faamasino sinia o le faamasinoga faaitumalo, faapea na faapea atu, a mea, ou te le alu atu leaga o au o le Palemia. Leai. A lea na o atu tolo, o atu tolo. Ae ua faausese foi le tolotolo. Ua tago foi mo le tagata faausese le tolotolo. O le fesili, aisea lava ua fiti ai i lenei taimi? Aisea ua ala ai ona fiti? Aisea ua ala ai ona, a pei o le i'a lavea, ua malolo, ua calm down uma, ua maalili atoa le mataupu, matuai maalili le mataupu. E le o toe vevela se mea o le mataupu lea. Ia, a o lea e finau ma pese mai leaga e tatau ona faamama lona igoa. O le a le mea ua vaai? O le mea e fia faasao ma fia faamalamalama. O le a le mea la e fia faamama ai lou suafa ma lou aiga? Ua i ai se faapea mai o le faamasinoga ua faamaonia o oe, o oe Kota lea na lavea ai le tama lea, o oe Kota. Ua i ai se tala a le faamasinoga ua faapea mai o oe Kota lea na lavea ai le tama lea? Leai se mea. O le faaiuga, mama le Lauli a le Malietoa, fepuleai, malio faataumalama. Faamaonia moliaga o Samuelu, o Sivai ma Lise. Uma. O le faaiuga lena. O le faaiuga lena. A o fea lea e tau faamama mai lou igoa? A faapea ona o tuuaiga tagata i luga o upega tafailagi, vaai, let them be. Tuu tagata ia e fai a latou, o le tuga ma le aga tiga le i tupu se mea. Ae a e faalogo atu lava oe ia o la e te mama i ai, tuu tagata ia e o e fai latou gasu. Tuu lava latou e o e fai latou gasu. Stay away a little bit oe se i faatalitali po o le a le taunuuga. A, ia ae pei ua aveifo lou alu i luga i i ma mea ia, ua faitau ai le atunuu. O le a ea le mea ua fiki ai faapea lea tamalii? O le a ea le mea ua faapea ai lea tamalii? E ai se mea ua tupu ua, a, ua faapea ai. Ei la, o au o le Faleata, e tatau foi ona ou manumanu i le igoa o le itumalo. O au o le sitiseni Samoa. E i ai foi lau aiatatau ta te puipui ai i le kamaliiaga o mea e tutupu i totonu o si o tatou itumalo. A uiga o le faamatalaga, alu ese mai ia ma na mea. O le avea o le naunau e tupu ai ma isi mau faamatalaga e le fetaui. Ioe, e tupu ai ma isi faamatalaga e le fetaui. Ia vaavaai i le avea o le naunau, le naunau tele. Le a le mea lea na tupu? Apili le mataupu ae otegia ai loa e le faamasinoga. Le apili lea na fai ae otegia ai loa e le faamasino mai fafo le tulaga, ia ma taumamaina ai ma le loia o lo o tulai mo na mataupu. Ae sa tatau foi i le loia na fautuaina a le faipule Malie, e le mafai ona faia taua se mea faapea. O le mea lea, o le authority mai le Matagaluega o Leoleo, a agai o le Ofisa o le Loia Sili, le ki na, o le ki masani lava lena. O le ki masani lava lena o le mea lea. Leoleo i le Ofisa o le Loia Sili, tapena le apili. Ma o le Loia Sili foi e aumaia le ki ma le tatala o le fai ma le le faia. Ia e pei ua avea le naunau ma mea ua i ai loa ma isi tuuaiga ua faapea mai, ia le mea lava lea na fai atu ai leaga o le Loia Sili leaga o le loia muamua a Laauli. Se i tatou faauta i ai. Se i tatou faauta la i ai. O lea o le a tauau na toe soli ai ma isi Tulafono i luga o isi Tulafono. Aua le naunauta. Ioe. Aua le naunauta, leaga e afaina ai lava lou tamaliiaga. Ioe. E afaina ai lava lou oe tamaliiaga. E alofa atu, e alofa atu aua o le tele o lou naunauta, o le tele foi lena o le upuia, ia, o le nofoa o si o tatou itumalo o Faleata. Ae alofa atu i le tulaga e pei ona i ai. Afai ua i luma o le faamasinoga, taatia i luma o foga o le faamasinoga. Ae le o le ave i luma o le faamasinoga ae toe faalogologo mai le faamasinoga, o lea e lau atu lenei ma lena. O le a le mea na ala ai ona kolo soo ai? Ou te masalosalo lava i le mea na ala ai ona kolo soo. Kolo, kolo, kolo. A o lea ua uma ane fai mai e le toe saofai i se faamasinoga o Laauli. Se vaai i ai. A o la e faafofoga mai le faamasinoga. O le naunauta, a, o le naunauta e avea ma mea e toe e sopoai ai faamatalaga. Ia ma aveese ai lava lou tamaliiaga. Se o Faleata e le ila, e le ila ni faamatalaga. Pau lava le mea o se maka ne i paia. O le mau lava a tatou. Tuu le lalolagi, a, Faleata e tai pei o puapuaga na tauave e le Alii Faaola. Sasa, sasa, sasa. Toto aano. Puapuaga na oo i ai le fue, sasa, kakiki, anu i ai tagata. Ioe. A mea tatou e le, le, le mafai ai ona ola faapena. Tuu tagata e lalafo, pule, e faifai lava vaivai. Ae o le vaai mai o le atunuu, sau i luga, sau i luga, sau i luga. E le o ni faipule o luga o upega tafailagi. E le i filifilia e le itumalo e omai i luga o ni upega tafailagi. Tulou taitai o le atunuu. Ioe. Tulou lava outou o taitai o le atunuu. E le i faia, e le i filifilia mai e le Malo, e le e, e itumalo, tulou. Le paia o itumalo, e le i filifilia mai ni a latou faipule e omai faapea, alu oe e sasa, alu oe e tiute mai luga o le upega tafailagi. Alu e tiute mai luga o upega tafailagi. Le a le mea e oo i ai? Ituaiga mea lea. Mamasania le itumalo. Ioe. Se tuu ai pea. Fai le Laauli a le Malietoa. Ola e oo mai le taimi lenei. E oo mai le taimi lenei na e sasa e tou fake pages. Ioe. Lena ma lenei le mafaufau. A, o upu lalafo palau vavale. O tatou vaai atu o kea i ai le Palemia. Focus. Focus lava le afioga i le Palemia. O le a lana misiona na tofia i le Atua, ia manuia Samoa. Le o toe kea foi le Laauli a le Malietoa ni ia mea o ni suega tala ma ni a. Alu ai lona taimi. Focus. O le a le mea na filifilia ai e le Atua. Ia manuia Samoa. Ia manuia Samoa. Faapena isi taitai, taitai o le atunuu, fai o lena itu. Ia, o lea e vaai atu lava i nisi foi o sui matutua o lena itu, po o le Itu Agai, ia, ua faavailolo lava so latou taofi ma lalago i fuafuaga fai a le Malo. Ioe. Ia, o lenei lava e fai lava, alu ai lava, alu ai lava. O le naunauta, o le finauga faavalevalea e fai i luga o upega tafailagi, e avea ma mea e feseta'i ai lagona ma au faamatalaga. Aua le naunauta. Afai ua ave lou faatuatuaga i le Faamasinoga i le tulaga e pei ona i ai le Judicial Review e pei ona toe faagasolo, tuu i luma o le Faamasinoga. O le a lau galuega i le taimi nei? Tatalo i le Atua. Tatalo oe i le Atua. Fesoasoani mai i lau mataupu. Ae le o le tuu i luma o le Faamasinoga ae sau toe samala atu le faaiuga a Talasa. E le paleni, e le fetaui. Tulou lava o oe o le isi taitai o le atunuu. A leaga e ala ona talanoa ia Kota, a o Kota o le Faleata. O le sitiseni o le atunuu lenei e agavaa e talanoa i mea faapea. E leai se mea o vasea maia e sa ai ona talanoa i ni mataupu faapea. Ioe, o se lagona e taatia atu i autafa o lou sui faipule ina ia e tagai ai. Aua foi ne i e manatu faapea e faavalevalea se tama o Kota. Ia o ai, o ai lena, o ai lena, aua e pei o le isi au lafoga na fai foi ia te au muamua. Ia, e aua ne i e manatu faapena, aua ne i e manatu i le tamaoaiga o mea ua maua, ae tatou faasaga sao lava i le tamaloa la i luga. O i ina le ki o mea uma. Po o le a le faufausasaga o lou tamaoaiga, o le a le tele o mea i ou lima, ae te faamoemoe loa i ou manatu, sorry Asitonati Uefa, e taai ai i ina fala o le mea. Ioe. Ae a tuu i luma o le Atua, tuu i luma i le faamasinoga la ua tuu atu i ai, leaga o le mea o au galuega ma au tatalo. O au galuega ma lau tatalo i le Atua, ae le o lau galuega ma lou talotalo ia a ma a ma a ma a. Tulaga ia i le faatinoga a le Afioga i le Palemia i le avea ai foi o ia ma Minisita o le Matagaluega o Leoleo ma le Ofisa o le Loia Sili, 100%. 100%. Aua la ne i i ai se manatu faapea matou te le iloa se mea aua e tele o upu ia lea e tele na lalafo. Lea e tele na lalafo mai luga o tou polokalame. Matou te le iloa se mea, aua ne i matou tautala leaga matou te le iloa se mea, matou te iloa le mea. Lea ua ou fai atu i le afiafi lenei. E feoloolo lou iloa, o lou iloa ua fai ifo i lo le matou iloa o matou nei e o atu agai i luga. Ioe. Aua ne i toe faalogo ou taliga i le ituaiga lafoga faavalevalea lea. Matou te tautatala, matou te le iloa se mea. Leai, ia gata ae papa na toe faalogo ai ou taliga i le ituaiga lafoga lea. Soia le vaai maualalo i le atunuu. Soia le vaai maualalo ia matou. Ioe. E le faapea e faipule ona ese laia o le ola na ua e ola ai. Leai. Leai, e leai, e sese le mea na. Tutusa lava le agaga na ia te oe ma le agaga lea matou te feola ai. Ioe. E tutusa lava le ola na e te ola ai ma le ola lea matou te feola ai. Ae aua ne i faapea, aua ne i toe faalogo i ia ituaiga upu faavalevalea, faapea leaga e matou te le iloa se mea, e le o matou te le, e le o matou ni a ma ni a. Lava atu lo matou iloa. Leaga o oe tasi le itu na e te tilotilo i ai. O matou, lea matou te tapuai atu i faiva o le Malo, i faiva o outou o taitai, e tele le matou, e tele le mea lea matou te tilotilo ai. Ioe, e matuai tele, e matuai tele ma sili atu le maualuga o le mea lea matou te iloa, nai lo le mea pumoomoo lava lea e te taumafai e tulituli a pu, ia ona oo ai lea i se isi tulaga. Ioe. Ma soia le fiafia e laulau le valea o ai ma ai ma ai ma ai. A, soia le fiafia e pepese i ngā mea. A, valea ma le a ma le a ma le a. Se o le vale i lalo nei, a, o le tagata pito sili na na amanaia e le Atua, o le poto na i luma o le silafaga a le Atua. A o lou poto i lalo nei e apulupulua i le lagi. Ioe. O lou poto i le lalolagi lenei, e solo ai vale ia vae o le auvale ia e te fai mai ai, e solo ai ou gutu. E te alu atu ma lou poto, oe le tagata lea e te fiafia e te pese i le poto. A, e te alu atu ma lou poto lena, e te alu atu fai mai, e, alu ifo e taatia i luma o le faitotoa o lou faasinomaga lale o oe o le solovae. Ia afua mai mauga le manuia o le atunuu, ia afua mai ia te outou ua avea ma taitai. Le faalupega e masani ai. Uma se palota o outou o taitai filifilia. Ia afua mai ia te outou se taitaiga lelei. Ae aua le afua mai ia te outou ni tulaga faataitaiga le lelei, felaulau tala, fai solo faamatalaga ma le a ma le a ma le a. Mea lea e tatalo atu ai, soia ia, alolofa i le Atua ma lona finagalo, o le finagalo o le Atua lea na faatulai ai le faigamalo a le Faatuatua i le Atua Samoa tasi. O le finagalo o le Atua na tofia ai le Laaulialemalietoa e avea ma alii Palemia o Samoa. Ia e iloa foi, o le finagalo foi lava lea o le Atua na na filifili mai ai oe. Oe lea e te tetee i le Malo, a, po o ai lava oe lea e te tetee i le Malo, o le finagalo o le Atua lena. Afai la e te teena le tulai mai ma taitaiga lelei ua faia e le Taitai o le Malo le Laaulialemalietoa ma le Faigamalo, ua e teena foi le finagalo o le Atua. Ia, o le isi mataupu e faaiu i ai se fetalanoaga i le afiafi lenei, o le mataupu lea e pei ona lomia e le itulau a le a foi nei, le pepa lea, le pepa faatiga mafaufau, le pepa faatiga manava, le pepa foi lele e pei e faatiga atua, le pepa pei e i ai le uiga foi lele e... O le tusitusiga lea e pei ona aumai i luga o le pepa lea, e faatatau i le sui ia Fuimaono Tei, Seve Fuimaono Tei, le sui tamaitai lea sa faapea ona toe faaleaogaina lona nofoa ma lona tofi Minisita o le Matagaluega o Punaoa Faalenatura ma le Siosiomaga i le faiga o faamasinoga o le palota. $750,000 lea sa faapea ona lea e aumai e le tuuaiga a le nusipepa lea, na tala mai e le sa avea ma faipule. O le mea pito sili ona matautia i i, o le tamaitai lea e faia le tusitusiga lea, o la e i ai ona moliaga i luma o le faamasinoga. Ioe, na i ai ona moliaga i luma o le faamasinoga. O le uiga la o se faamatalaga, o le e maua lelei i le latou tusitusiga, e ese le agaga la e aumai ai le latou mea lea. E le o aumaia i se agaga sao. E tusi i luga i le faaulutala, e tusi i luga o le faaulutala o le article, former MP withdraws $750,000 tala cash. Ae tusi i lalo ifo o le mea o lo o i ai le ata o le tamaitai sa toe faaleaogaina le faamasinoga ina ua faamaonia ia tulaga i faiga faatosina o le palota. Ae tusi i lalo ifo, Seve Tei Fuimaono was found guilty of six corrupt electoral practices. Matuai vala i sigi le faaulutala. Mea lea e fai atu ai, aua ne i e faapea oe la e te, o oe faapea o oe o le tusitala. A faapea o oe o le tagata foi lele o le a lau galuega faaofisa po o oe mea tau tupe. O oe o le tagata pueata. Aua ne i e manatu o oe lava e toatasi, na o oe lava e te iloa le mea lea. Ioe. Ua e manatu ane lava oe ua na o oe e te iloa se mea. Pei foi la o le galuega faatusitala. E sili atu le malamalama o tagata faitau i lo outou nei e faia le galuega lea. E le aofia uma tusitala i se faamatalaga. E sau le faaulutala, tala i tua e le sa avea ma faipule le 750,000 cash. Ae sau i lalo ifo o le ata, o le i lou lava talitonuga i le mea sa tatau ona tusi i lalo i i, former MP, po o le sa avea ma faipule o le itumalo o Safata 1, Seve Te'i Fuimaono Lava. A o le parakalafa lea e aumai ai i lalo i le mea lea, e le match, e le aiga i luga i le ulutala. E tai pei lava mo le tusigatala foi lele, le tusiga essay a le aoga. Alu e tusi mai sau tala i le Aso Sa o Tama. Tusi loa ma le ulutala. O le Aso Sa o Tama. Sa faatonu au e le matou faiaoga ou te alu e tae mai le otoota o lo o i luma i le luma i le faitotoa o le pa. Ina ua maea ona tae mai le otoota, sa fai mai le matou faiaoga ia te au, ou te alu e fufulu ou lima ma ou alu ifo lea e faatonu le vasega e fai a matou meaaoga la ua i luga o le laupapa. O le ulutala, o le Aso Sa o Tama. Ae sau le tala, o le o i le aoga ma le talanoaga ma le faiaoga ma faatonuga a le faiaoga. Ioe. Sau le ulutala, tala i tua e le tamaitai po o le sa avea ma faipule, former MP, le 750,000 tala. Ae sau i lalo ifo i le ata o le tamaitai a Taitaifono o le Fono Faavae a Safata 1, ua Seve Te'i Fuimaono, le ua faamaonia ona moliaga, le ua faamaonia ona moliaga o faiga piopio ma faiga faatosina. E le match. E le taitai ona match le mea lea. O i e atagia ai le faavalevalea. E le o le iloa Nanu. Fai atu le au laiti ia, le laitiiti lea lea e i ai ma le laitiiti lea lea e molia i tai. Te i taitai lava. Aua le iloa Nanu. E le o le iloa Nanu. E le o le iloa faitau se mea ma olo le Nanu. Piu ka vaai i le toulu mai o tua o le povi, i le sau le atoa le Nanu. Ae tuu ifo i le mea lea, ia te au i le mea lea, o se matuai taufaaleaga i ngā aliali. O le matuai leaga le mafaufau, atagia ai ma le faavalevalea le igoa o le mea lea. Ioe. Afai ua aumai i luga le ata o le tamaitai le sa avea ma faipule, sa avea foi ma Minisita o le Kapeneta, aumai i luga le ata, aumai ai na o lona igoa. Ioe, former MP, Te'i Fuimaono, Seve Te'i Fuimaono, uma. Ae le o le aumai i luga o le ata, ae lele mai ai Seve Te'i Fuimaono o le ua faamaonia ona moliaga. Aua, tatou iloa uma lava faamaonia moliaga, ae once e te toe aumaia ai faapea, atagia ai loa lou faavalevalea. Ioe. Aua le faalogo atu lava ua fia salalau kasi mai pei o le povi foi lele ua na aikaleve ua mai ai le manava o le povi. Ua i ai povi e aikaleve, ua mai ai la ma le manava o le povi. Na pei lava laia le pei foi lele e timu mai, ae ese le uiga la e momoli mai ai. Ese le uiga la e momoli mai ai. O mea e oo i ai ni tagata matutua, ni a foi nei, ni tagata foi ia latou te fautuaina le galuega a lenei nusipepa. O i ai ni a latou faufautua, senior advisors. O i ai ni tagata fautua o ia ituaiga galuega faapea? A, pe ua tuufau. A, pei lava o le upu foi lele e ave i mea tuaoloa ua faataaloa. Ua faataaloa solo. Sole, se soia ia. Soia le ola tautalaiti. E fai la tatala o le le fetaui. Fia ni mea, a, o foi tusi mai, pue mai tai i le fale o le, fale o le Palemene. Pue mai tai i le fale o le Palemene. Ae sau le tusitusiga, a, e agai agai taalolo. A, talofa e. Ai ua uma ona toe salalau mai i lalo mea vevela o le taalolo na fai. A o lenei lava tou te vevesi i taalolo. A, a o lenei lava e vevesi i taalolo. Ua uma ona faasau i lalo le mea vevela o le taalolo. Ioe. Ua uma ona timu mai fafo, ua toe omai na ona alu atu ua taalolo na fai i le aoauli, ua leva ona toe uma mai fafo, na toe sau ai fafo i le afiafi. A o le a le mea lea e fai? Molemole loto ua oono. A, le loto ua tiga. Ioe. O lena. O le tulaga lena. Leai ma se mea o fiafia ai tagata e faitau tou, tou tusitusiga faavalevalea. Ioe. A o le tou pisa lava lea. Tou pisa lava lea. A na fai ni tou tupe? Na fai ni tou tupe? Se tupe a outou ia na fai ai le taalolo. Taalolo, o le tu lea ma le aga na faatino mo le Maota o le Palemene. Ioe. Ia la, la e toeitiiti lava faamaea lelei ana galuega faamaea la e, la e faauma. Ae so o se galuega, so o se galuega a le atunuu lenei e fai, lea tatou te vaai ai, e ave loa le ivivi, ua uma le galuega. Ioe. E sese au pe sao, e sese lau tala lea ua fai atu. Na ona ave lava o le ivivi e vaai atu ua tete mai ma le teu fugalaau i luga i le ivivi. Ona o le a? Ua foi le viiga i le Atua, ua taunuu. A o i lea e i ai le upu foi lea, ua tu le faila, ua atoa le galuega. Na ona tete mai o le teu fugalaau i luga, ua ave le ivivi, o lena. Ioe, o lena. Ua uma le galuega. A o tagata, le pisa le mea lea, tagata e le malamalama. Ou te le kea po o ai oe lea e te le malamalama. Ae o le galuega ua maea. Ea, o kou pisa ai, ea, ua, ua, ua le maua se kou meaai i le taalolo ua kou pisa ai. A, e le i lava se kou mea na maua atu i le taalolo ua ala ai ona kou pisa. Ioe. O le tulaga lena. So o se galuega, o se maota, o se laoa, o se aiga, malumalu tapuai, a, fale o le a lava le fale o le nuu, pau lava le taimi e ai puaa ai ma, a, ma e vaai i meaai e fai o se galuega. Tatae ai ma se faguaiga po o se, a, sami ai le galuega, taimi e ave ai le ivivi. E le i atoa apa ivivi ae keke ai loa ma le teu fugalaau. Ua tu i luga le galuega. O lena. E te toe fesili loa i le taalolo, lolo loa ma lou isu. Oe lea e fesili soo i le taalolo. Ioe. E te toe fesili loa i le taalolo, e tago atu le lou isu ua tafe mai le lolo. Ioe. E tago atu loa i lou isu ua tafe mai ma le lolo. Ia, o le faasoa lena i lenei taimi o le afiafi. Taeao le aso malolo i Samoa nei. Ia, faamanuia foi le Atua tapenaga o le Sapati a outou Amerika Samoa, Amelika, o Hawaii. Ia, atonu foi ua taunuu le faigamalaga a si ou uso ia Pei ma le fanau, pei ona malaga mai i le faamoemoe o le aso fiafia o le tama matua ia Taatiti Amituanai Maola, ia e pei ona valaau i ai lona matai. Ia, faafetai tele uso, ia, ma lou aiga. Ia, atonu foi ua toe foi si ou uso ia Iopu, ia, i le motu tele i Salafai. Ia, i si o matou aiga i Neiafu. Ia, alofa tele atu ia oe Iopu. Ia, manuia foi lenei afiafi i si o tatou aiga. Ia, si ou uso foi ia Taito Tivoli. ia, ma le faletua ia Kiulieta, pei ona mafuta mai i le motu tele i Salafai. Manase Letanu Beach Fales, alofa atu i si o tatou tinā ia Rasela, ia, ma le toatele o si o tatou atunuu ua mafuta mai i so o se itu o si o tatou atunuu i Samoa nei ma so o se itu o le kelope. Malo, malo lava le tulaga pei ona i ai faatasi mai tatou polokalame. O le autu lena o lenei afiafi, maea ai se tatou polokalame, vaai po o a ni au fuafuaga o le aso malolo a taeao, maua foi se tatou taimi taeao tatou toe talatalanoa. Ia, ae agalelei mai le Atua i faiga malologa i lenei afiafi. Ia, manuia foi le aso malolo taeao, manuia le Sapati ia te outou o le tou Sapati taeao. Ia, faafetai tele lava i le Afioga i le Alii Pule, tatou kamupani o le Motoga, le Afioga i le Faaaloaloga ia Lupematasila Vaa, ia, aemaise le faletua ia Lealaietagomoa Misa Sufali, ia, ma le tatou aiga o le Motoga. Ia, ua lava le lagolagosua i le tatou faamoemoe o Kota ma le Faleoo e pei ona masani ai. Ia, faafetai foi ia te outou uma lava o lo o faamanuia mai le Aso Sa o Tama. Ia, Happy Father's Day foi ia te outou uma lava. Ia, manuia le vaiaso i feau ma galuega i faiva ma tiute. Manuia foi ia fuafuaga i le aso a taeao. Taeao e i ai le car show e fai ia matou i Samoa. Ou te le i maua atoa se faamatalaga i le car show lea. Ia, ae le auaunaga lava ia tau taxi, ia faafesootai mai le isi a matou tautua o le TR Taxi Stand. Lena ua i luga i le itula ua kota, faafesootai mai mo se auala taxi laupasese laitiiti feoloolo, ia ma le tulaga i tatou taxi van 15 le pasese, ia e tutusa lava le tau. Ia seivagana ua ova ma le 4 pasese o le van, ia ona sili atu loa lea o lona tau. Ia ae faapena, manuia tele lava si o tatou atunuu, alofa tele atu Lole Sio Mika, alofa tele atu mo outou uma lava. Ia, like, share and subscribe le tatou polokalame i luga o le YouTube, subscribe ane pe a faapea e te le i subscribe lava i le tatou YouTube channel. Faafetai tele i lo outou sao Samoa, ia ae manuia tele le afiafi, faasoifua ia.